alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo
mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kagilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kung cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post.
Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kung medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton, 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligat sa takna ng alas 5 sang hapon. Mayong hapon mga kabombo diri sa syudad sa Bacolod kaysa probinsya sa Negros Occidental, kasubong man sa atong mga tagpalamati sa bilog nga Pilipinas ug bilog nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang Bombo Reports Afternoon Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 20 subong nga bulan sang Nobyembre sining 2021. Kay sa subong nga hapon ako naman ang inyo mga kaupod, Bombo Zaldi Foro the Second. Kag sa aton nga pagpangalagad, kita naman ang pag-auptan sa aton nga Bombo correspondent sa Bombo Patrol Reporter. Kag karon kato na kita sa headline sa aton nga panguna nga balita lokal, national kag international. Biyahe sang Ceres Bus Bacolod Negros Oriental kag Bacolod Cebu vice versa nagbalik na. Muna sa karon mga kabombo, ang pahayag ati ang Ceres Bus nagikan niya sa Region 7
dito sa bahin sang Cebu, kasubong man dira sa bahin sang Negros Oriental, ang katabok lang sang aton nga probinsya, ti mahimo na makatabok-tabok ang aton mga series bus kaysa naligad nga lainanay pa ya ang mga status, lainanay pa ang alert level status sang probinsya sang Negros Occidental, dito ya sa probinsya sa Negros Oriental ti madamo sa nagahulat-hulat kung pwede na sila makatabok bala tiya pang ti sa nakaligad hindi pagid makatabok ang mga series bus ti sumugod no subong mga kabombo nag-umpisa na sumugod subong Sabado ang pagbiyahe sang series bus patabok dito sa bahin sang Region 7 sang Negros Oriental kasubong man sa Cebu mga kabombo titabok sa mga puerto padulong diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Sunugan sa Provincial Administrator Attorney Frando Diaz ang kinahanglan lang nga magpresentar ang mga pumuluyo nga magbiyahe sang vaccination card, negative nga RT-PCR test kung wala pa nabakunahan kag S-Pass mga kabombo. Kag ang mga dokumento ang ipakita sa mga puerto o kung nga labayan sang inyo yung mga bus. Wala naman sang sang quarantine paglabot dito sa destinasyon, hindi makaangay sang nakaligad yang atinuay kung sa diin nga sa pagbiyahe padulong sa iban nga LGUs ti kinahanglan pa sang quarantine nga pila ka adlaw. Ti sa karon wala na sang quarantine ti hilway na nga makabiyahe labi na kunyara sa idalom sang alert level number 2. Kaya pala rehas na bilog nga Western Visayas, siyara na sa idalom sang alert level number 2 mga kabombo. Sa dugang pa natin nga balita lokal, no? Ang mga aspirants siya sa 2022 elections, kasubong man sang ilang mga supporters, ginapahanumduman sang Department of Environment and Natural Resources, kung DENR, nga likawan ng paglansang sang ilay nga mga campaign materials sa mga posters abe diraya sa mga puno sang kahoy. Pahanamdam gani sang aton nga DENR nga mayara na iya nga mga penalidad ang mga makita nga nagabayular bisan pa yati wala pa campaign period ti ang basang iban pwede pa sila ginagamit nilang tinion nga makabutang sa bisan diin nila nga gusto. Pang DENR may pahayag nga sa Section 3 sang Republic Act 3571 kinadumilian na ang pag-utod, ang pag-destroy o kung pagguba sa kag kasubong man inang paglansang sa mga kahoy nga yara sa public roads, sa mga parks, sa mga eskwelahan, kag sa iban pa nga mga public areas. Santo man sa Presidential Decree number 953 ang makita nga nagabayular sina mapinahan o pwede siya nga mapreso sang 6 ka bulan tubtob 2 ka tuig o kung pwede man nga mamultahan ka 500 pesos tubtob 5,000 pesos o kung pwede nga may multa na mapreso ka pa. Tiyan mo na no sa mga magapadalagan dira sa mga candidates para kon sa aspirants para sa 2022 elections ti kalma lang kita danay kaysa pagsugod na yasang election kon campaign period ti mayara gid na nga designated area kung sa diin kamo pwede makapatapik sa inyong mga campaign materials ti wala hassle kay kun ibutang no sa wala nagakaigo nga lugar mayara man sang uplan kakas ang DENR kasubong man ang Commission on Election. Samtang sa ato naman nga balita, dugang nga pa nga balita, dugay-dugay na sa ato nga Bombo Patrol Reporter, isa naman ka aksidente gihapon sa dalan dito sa Barangay Bata. Kaya na lang nato nabatian sa ato nga newscast, ang natabo nga aksidente man dito, SUV versus motorsiklo. Pangangin niya, hit and run. Matapos mabungguan sang SUV ng isa ka motorsiklo, nagpalagyo ang driver. Nagkasang natabo na yung aksidente no Nobyembre 15, adlaw sang Lunes, pila na kadlaw nakaligad, pero sa karon nagsungka na ang driver sang SUV. Samtang sa dugang pagid naton nga balita, aton man dugay-dugay nga patpaton na nahanungod didto naman sa kinawatay, nagasagunson nga kawatay didto sa syudad sang Kabangkalan, 5 didto ang suspetsado, pang-4 dira sa 5 nga suspetsado sa pagpangawat sa isa ka cafe nadakpan mga kabombo. Iambot lang ko ng
mga suspetsado sini sa pagpangawat sa isa ka cafe, amo man suspetsado sa pagbantay, paglambat, pag-hold up sang pilaya ka mga nagatrabaho sa lending corporation, mga cash collectors nga ginabantayan dito sa nakaligay kay pila ka mga establishmento nga ginasudlo dito sa syudad sang Kabangkalan. Sa gunso ng kinawatay dito, base bila isa lang man ni sila ka grupo. Ito hibaluon nato ni na dugay-dugay kay Bombo Grace Lynn Lubaton, mga kabombo. Samtang ti sina no aton danay katuan ang balita naton sa national, mayara nga na siplatan 45 ka mga Chinese maritime militia ship yara na naman sa Pag-asa Island sa bahin sang West Philippine Sea. Nakaligad nga adlaw lang to ang problema kung sa diin ginbanggaan man sang Chinese vessel ang mga maga-deliver to kuntani sa mga food supplies para sa mga Filipino troops at ginpapuswitan pa nila sang water cannon. Sa karon naman dito sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea sa bahin sang dito sa Palawan, malapit sa Palawan ng mga kabombo, halos 45 ka mga Chinese ship ang nasiplatan. Kadungan sina no mga kabombo, magluwa sina nga ato naman nga senator nga si Senator Panfilo Lacson nga gapadalagan man para sa pagka-presidente kay si Senate President Vicente Soto III nagpanugyan niya nga pasanyugon dapat ang alyansa sa Pilipinas sa iban nga mga pungsod sa bangod ya dira sa agresibo nga ginabuhat nga panggarit-garit sa China sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Ay kung China lang, tingnan lang tama nila, kung China lang medyo daw wala nagakalingkag ang China, kung Pilipinas lang di daw wala nagakalingkag ang China, daw gapadayaw pa, daw hindi ibala mapungga ng ilaya nga panggarit-garit kung mayara upod nga iban pagid nga pungsod nga kaalyansa sa Pilipinas base pa lang magaduwa-duwa ni sila sa ilang pagpangagaw sa teritoryo. Samtang si presidential aspirant Senator Panfilo Lacson nagpadulong gid mismo didto sa Pag-asa Island kag gintukod, ginpatindog ang isayang hayahay sa aton nga pungsod Pilipinas, mga kabombo. Hindi natin mabalaan kung anong tinutuyo sini pasanyugon ang pagsuporta sa aton nga mga Pilipinas nga aton ang teritoryo. Hindi natin mabalaan base may kabahin bala nga political agenda. Sige mga kabombo, balik na kita sa aton nga mga balita diri sa lokal sa siyudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental. Ibaluon nato na mga detalye sa aton nga balita no. Kaupod abi kay Bombo Carla May Defensor para yang hibaluon nato na nahanungo dito sa aksidente nga natabo sa Barangay Bata sang nakaligan nga Lunes kung sa di nagsungka na nakabunggo nga driver sang SUV sa piya ka linya. Bombo Carla May Defensor, please come in. Yes, Bombo sir. Doon nagsungka na ang nag-hit and run kay Giovanni Padua Pamboza. Ini siya ang sakay sa tricycle, nag-hit and run sang SUV sa natin naligtan niya gabi November 15. Bombo nagliligad adlaw no November 15 Bombo Zalde so nagsungka na ining suspetsado kung ining driver sang SUV nga si Reynold Estacio trantay sa 6 anyos taga First Street Bacolod City, Bombo Zalde. So sunod kay Police Captain Richard Puharito, ini sila Bombo Zalde ang motosiklo nga ginadala ni Giovanni Padua nga taga Talisay City. So ini siya Bombo Zalde, isa lang ini sila ka way no at east to west yung ila sining way nagapadulong ini sila sa mga ining nga biktima nagapadulong ini sa mga area sa Talisay City kung amuman ang SUV nga ni Bombo Zalde nga nag-hit and run no. So sa nga naman sila sa area nag-overtake ini nga SUV o kung ini nga naka-hit and run sa isa ka salakyan may isa ka salakyan niyara sa iya sini nga unahan and then nag-overtake ini siya. So siyang nag-overtake ini siya yara ang motor nga ginadala ni Giovanni Padua sa unahan na Bombo Zalde o galing wala ini siya sang suga sa likod pag sinuman sa ano oras ni Bombo Carla natabo? Gabi ini natabo Bombo Zalde no. So last November 15 gabi mga about 11 PM Bombo Zalde
naglingkad ini nga aksidente, no? So gabi na kada sunod sa driver sa SUV, madulom na ang area, so hindi niya natalupangdan na mayara galing sa motor sa unahan kaga o na wala sang suga ang likod sang motor ni Padua Bombo sabi so mo to ang kasituhaan na bungguan niya ini kaga Bombo sabi so nakita niya nga madamo na sa tao nga nagapadulong sa biktima wala ini siya nagpundo bangod kay mahadlok ini siya Bombo sabi nga mga pala sa mga tao kung masakit sa mga tao dira bala sa nagbabulig sa biktima so wala ini siya nagdulog kung dire-diretso ini siya babasade so padulong ini siya sa police station 3 para magsumpas sa subong babasade wala pa sa mga desisyon ng pamilya no kung ano ang maging na desisyon sininga na tabo na si Andra na babasade sa pagpagbunggo sa SUV sa motorcycle babasade so babasade pamatian nato ng payo di ka police captain Richard Kahari. May update na nga surrender na ang suspitsado akong driver sa black Fortuner na amo ang nagbunggo sa motorcycle na nag-drive ni Giovanni Padua. Fortuner. So, kung mangyap ko na, so di man atawag ng yapon. Okay. Sir, ano subong niya, sir, ang ila? Sini nga pag-istoryahan na, sir? So far, wala pa man sang confirmation kung ano magud ang desisyon sang pamilya sang biktima kay suno sa suspitsado o kung sa driver nga nakaistoryahan na sila pero wala pa maka desisyon gud ang pamilya ni Giovanni Padua. Okay. Sir, anong rason niya kinhit inarangan niya ang biktima, sir? Yes, suno sa driver sang SUV nga nag-ano siya overtake sa isa kasalakyan sa una niya kag medyo madulom na ang area pag kuha yan na sang iya lugar no hinali lang natibos siya nga may motor pagid sa iya nga atubangan kag kapin pang ini nga motor suno sa driver nga wala sang suga ang likod. So that's why wala niya makita. So, diri man sa Sir halin sa may south? Yes, sa halin sa east to west siya. So, same sila dalan sang direksyon. sang galing kay biktima. sa ginaligar sang sang driver nga madulom kag wala niya makita ang motor tungod na wala man sang tail light. Oo. So, nabatsaga niya gid sir nga may na-hit and run siya? Yes, nabatsagan niya gid galing kay nakita niya daw mga tao na gadinalagan. That's why nga ginpakamayo niya na lang magdiretso kay base kon sakiton sa dasang tao kung imab man siya. That's why nga moto siya nagdiretso lang siya wala naging balikan ang iyang nabubuan o kung ang biktima. Nakadlaw sa nag-surrender, sir? So medyo dugay-dugay man yung pag-surrender niya kung din para patawayan mo siguro Okay, sir, pwede ma-divulge ang name sang nagkabunggo? Yes, siguro si Rinald Estacio. Kanto sa isang edad, kag pumuruyo sang first trip Bacolod City. Aton nga investigator nagahulat man sang desisyon sang pamilya. Mapasaka sila or sitol na lang nila sa sa driver sang nagbunggo. So, ang driver nga niya, sir, wala nakainom, iyagi niya sa lakyan, sir? Sunod siya, wala man sa pero siya nag-drive sang Fortuner. Pero nakapangalan ini sa Cairo Station. Bali, ano yan natin, tatay? I do not know, pero sa iya nga sa si area. Pero siya dadala. Okay. So, ini sa sir, may upod sa sir that time? I do not know kung may upod siya. Kasi ano lang ang driver. Sa ining suspitsado ni o kung ang driver sa SUV, handa man nga magbulig o kung magpasettle kung mamugod man. Bumo Carla. So, pamazali mo ito na payagi kang Police Captain na pangarito regarding sa aksidente nga naglutad sa may circumferential road, Barangay Bata, Bombo. Kaya mo ginano yung papanugyan naton sa mga biyahero naton ilabi na kun sa gabi balabong bugar Carla mas maayo gid nga matsikyer naton pero condolence didto no sa biktima ti matsikyer naton bala nga mayara kita sa nagkakaigo nga mayara sang suga nga aton nga likod sang salakyan
para yang makita gid kita kisabisan gani ang atubang sang iban nga mga salakyan bumukarla kun kaisa wala pa suga. Amo gid gani aba mo din no. So importante gid nga dapat may suga ang atong sining mga salakyan ng motor. Nagdapat sa atong hataan nga time ba mo din maulan no ang diri sa syudad sa Bacolod. So halangan di kita kay nadamnog ang dalan ba mo Te ang sa ano pagid nato ng iban pagid nato ang mga panugyan nya ang mga biyahero kun gabi wala kun kis abong bukarla kay dutay na lang ang mga tawo, dutay na lang ang mga salakyan, gadasig man ang ilang pagpadalagan da wala man sa ginapasin o sa dalan ti kun kis sa tamaan bala kadasig sang padalagan ti hindi na makapangaman in kaso may magluntad da yang wala ginalauman bala sa dalan. Magi gani pabukal din no. So amo na lang gino no basta nagay nila no kung nando pagidara mo dili mo dalan dapat maghinay-hinay kita. Di kita mag daligid sa dalan no kay importante nga safe kita mo bazaldo. Tay madamang salamat Bombo Carla. Mabazalde amo yung report gikan sa patray ni si Bombo for Limita para sa Ponsang Radyo ng Pilipinas. Ang pista to for all magawan sa Bacolod basta radyo. Bombo. Madaming salamat kay Bombo Carla May Defensor sa palabot niya mga balita sa subong yang hapon kung sa din ako sa subong agad mga kabombo kung sa din niya ti moto nagsungka ng driver sang SUV nga nakabunggo sa isa ka motorsiklo ti wala siya danay nagsungka isang Lunes na tabo ti Sabado na sa karon subong na siya nagsungka kay hambal niya kung nagpundo to siya sa lugar base kuyugon sa mga tao bala nga magbulig ti ang importante nga nagsungka ti sila na ni bahala kung magapasaka balas ang kaso ang pamilya o kung isettle na lang nila ining natabo nga aksidente. Kaya kung kaisa hindi gid man malikuan ang mga aksidente tiyapang kung nagahalong kita sa dalan hindi tuman kadasig ang aton nga pagpadalagan o kung nagapangaman man kita ti makalikaw-likaw man kita sa posibilidad nga kita ang maaksidente mo man no sa mga may salakyan kung kisa may makita pa kita ang mga bisan jeep gani nga pampasahero ti wala iyasang headlight. Di kabay pa mangin leksyon niya sa iban pagid nga mga motorista nga ti check yaron gid nila siguruhon nila nga nagakaigo ang ilaya nga mga ang ila nga salakyan sa pagbiyahe mga kabombo. Tiyara na no sa piyaka linya nagkakadto nagta sa ato niya Bombo Network News kaya na ang Bombo News Center. News Center, please come in. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Evening Edition ika-20 sa buwan ng Nobyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. National Task Force iginiit na may sapat na bakuna ang ating bansa para sa nagsisimula na na booster shots. Samantala, awarding naman ng mga nanalo sa Bombo Radio Philippines Swerte sa Palengke Promo itinakda na sa araw ng Lunes. At sa ating COVID-19 alert level system, naging maganda raw yung pilot implementation batay na rin sa assessment ng Department of Health. Yung active cases sa Pilipinas ay tinatayang nasa 7,000 pagsapit ho ng Disyembre 15. Sa ating ulat panahon, flood alert pinaira sa Southern Tagalog at ilang bahagi ng Kabikulan. Samantala, doon sa Central Visayas, Cebu City Mayor Rama at yung kanyang vice-alkalde ay nanumpa na ho bilang mga bagong pinuno ng naturang syudad matapos ang pagpanaw ng alkalde. At sa ating international news, pagka-absuelto ng 18 anyos sa kasong pagpatay ng 2 lalaki dahil sa racist issue, ikinagalit yan ni US President Joe Biden. At sa ating balitang palakasan, welterweight King Terence Crawford at two-time champion Sean Porter handa na sa magiging laban at halos parehas po ang naging bigat sa pagsalang kanina sa official weigh-in. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Tiniyak ng national government na may sapat pa ring supply ng mga bakuna sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Yan ay para sa booster vaccination ng mga healthcare workers. Ayon kay Dr. Ted Herbosa, Special Advisor
of the National Task Force Against COVID-19, mahigit 50 milyong doses ng bakuna ang nasa government stockpile at sapat ito para i-cover ang halos 1.9 million ng mga healthcare workers sa buong bansa. Ang mga kinakailangan lamang ay ang delivery ng bakuna ay kinakailangang mapabilis at madala ang mga ito sa kabuang mga lugar doon sa may bilang na 133,779,540 doses kung saan umigit kumulang sa kabuang 74 million ang kinakailangan na habang nasa 58 million naman ang naimbak sa iba't ibang cold chain facilities. Ang pamahalaan ay naglaan ng humigit kumulang 2 milyong doses para sa Pangasinan at iba pang mga lugar na may mataas na bilang ng mga kinakailangang mga health workers na maturukan, Metro Manila, Southern Tagalog at iba pa. At ito ay pangangasiwaan naman ng Department of Health. Yung mga booster shots para sa mga healthcare workers ay porsigido na isinusulong dati pa ng mga health experts. Samantala, may mga karagdagan pang 5 milyong doses ang inilaan para sa booster shots ng mga senior citizen, mga may comorbidities, o ibig sabihin, may mga sakit na nagpapahina ng kanilang immune system. Sinabi naman ni Herbosa na humigit kumulang sa 6,000 na mga healthcare workers sa buong bansa ang nabigyan na ng booster doses, kasama na ang kanyang sarili. Samantala, nananawagan naman ang NTF sa mga interesadong individual, partikular na yung mga medical practitioner na maging voluntaryo para sa nalalapit na National Vaccination Day mula yan Nobyembre 29 hanggang 1 ng Disyembre at ilang guro mula sa Commission on Higher Education ang magboboluntaryo na din na maging data encoders habang ang ilan naman ng mga universidad ay inilaan bilang lugar para dito sa vaccination site. Yan ay sa panahon ng pagdaraos ng programa na tinatawag na Bayanihan Bakunahan. Nasa 10,000 vaccination sites at nasa 25,000 vaccinators ang target na ma-activate hanggang may mga kinakailangan humaturukan at 15 milyong individual naman ang inaasahan na mababakunahan sa naturang 3 araw na programa. Ito ay upang maakit pa ang mas maraming tao na magboluntaryo. Sinabi ni Herbosa na ang mga tutulong sa naturang programa ng pagbabakuna ay maaaring makatanggap naman ng mga insentibo. Sa karagdagang pangbalita, tinukoy ng Cebu Pacific Airlines na nasa 24 na domestic destinations sa network nito ang hindi na nangangailangan ng negatibong resulta ng RT-PCR test para sa mga pasaherong fully vaccinated. Sa isang advisory, sinabi ng airline na ang mga destinasyon na tumatanggap ng vaccination card para sa mga biyahero na fully vaccinated bilang kapalit ng RT-PCR o antigen test ay kinabibilangan ito ng Bacolod, Bohol, Boracay, Camiguin, Cebu na kinabibilangan naman ng Mandawi City at Cebu City, Cotabato, Dumaguete, General Santos City, Iloilo, Calibo, Legazpi, Naga, Ozamis, Tugigaraw at Zamboanga. Kasama sa iba pang mga kinakailangan ang mga vaccination certificates, government-issued ID cards, travel permits from SPAS, confirmed accommodations at registration to specific contact tracing applications. Dagdag pa ng airline company ng ilang destinasyon naman ay nangangailangan lamang ng fully vaccinated na travelers kung saan ipapakita lang nila ang kanilang VaxCert PH gaya ng Rojas o i-upload ang kanilang status ng pagbabakuna sa SPAS tulad yan ng Butuan at Cagayan de Oro City. Samantala, nangangailangan lamang ang pagadian ng valid government-issued ID na nagsasaad ng address sa loob ng Pagadian City, anuman ang status ng pagbabakuna. Habang ang mga bisitang patungo naman sa Masbate ay kinakailangang magpakita ng SPAS QR code. Valid yan sa loob ng 15 araw mula sa pag-aproba. Ang Lapu-Lapu City, Clark, Davao, Manila at Tacloban ay hindi na nangangailangan ng anumang travel documents for entry. Samantala, yung priority list sa mga pagbabakuna ay papatupad din sa pagtuturok ng booster shots. Yan ay ayon sa NTF at gayon din
may reaksyon ho ang mga otoridad natin sa Palasyo ng Malacanang tungkol ho dun sa naging hakbang ng ICC. Ano kaya masasabi dito ng Palasyo Malacanang? Yan at iba pang mga balita, hatid ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, malagdadir ang gat ng Malacanang ang naging desisyon International Criminal Court o ICC. Tapos hindi muna ang ginagawang investasyon sa crime against humanity laban ni Pangulo Duterte. Okay, Bombo Raymond, hanap ka muna ng mas malinaw na linya, communication line natin na magagamit para mas malinaw, maintindihan yung pag-uulat mo hinggil dyan sa reaksyon ng Palasyo Malacanang doon sa pagtigil muna ng International Criminal Court dito sa kanilang pag-iimbestiga sa kaso nga na kinakaharap ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa iba pa nating balita, Bombo Jane, take it away! Itinakda na sa araw na Lunes ang awarding ng mga nanalo sa Bombo Radio Philippines Swerte sa Palengke Promo. Mahigit sa 1 milyong piso na cash prizes ang ipapamudmod nationwide sa mga areas na merong Bombo Radio at Star FM stations. Isasagawa ang awarding sa Lunes ng umaga para sa mga nanalo ng first prize sa bawat area na aabot sa 20,000 pesos. Ang second prize naman ay tig 10,000 pesos. Habang ang third prize ay tig 5,000 pesos na mapapasakamay ng mga winner. Hindi lamang yan dahil may 5 mga consolation prizes na tig 2,000 pesos bawat area sa 24 key cities nationwide. Ang mabibiyaan din ng maagang aginaldo sa mga lucky winners ng Swerte sa Palengke Promo ng Bombo Radio Philippines. Kaya naman ngayon pa lamang, congratulations na sa mga winners at maraming salamat sa ating mga giliw na tagapakinig sa walang sawa ninyong pagsuporta sa mga programa at promo ng Bombo Radio Philippines. Kunin natin muli yung linya ni Bombo Raymond Tinasa. Malaman ho natin mga kabombo yung reaksyon ng Palasyo Malacanang dito sa development dyan sa International Criminal Court. At iba pang mga paksang tinututukan na rin dyan sa Palasyo Malacanang. Bombo Raymond, please come back. Bombo Dennis, Bombo Jane, eto, gaya nga ng ating ulat, malugod na tatanggap ng Malacanang ang naging desisyon ng International Criminal Court na suspindihin muna ang ginagawang investigasyon sa kasong crimes against humanity laban kay Pangulong Duterte, kaugnay pa rin sa madugo na laban sa illegal na droga. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, magandang pagkataon ito para muling pag-aralan ng ICC prosecutor ang kaso, lalo na ang ihaing mga ebidensya ng mga complainants. Ayon kay Nograles, umaasa din sila na mauwi ito sa resolusyong pabor sa gobyerno ng Pilipinas bilang pagkilala sa buhay at gumagalang justice system sa ating bansa. Kasabay ito, muling iginiit ni Secretary Nograles na ang kanilang posisyon ng Philippine government na walang jurisdiction ang ICC sa Pilipinas, partikular kay Pangulong Duterte. Samantala, sa ibang daro ng mga balita, partikular sa National Task Force, ito Bombo Dennis, nilinaw ng National Task Force, NTF, na yung gagawin na prioritization ng pagbabakuna, yung booster shots, ay meron silang mga nakahanda na rin na mga listahan. At susundin yung prioridad o yung listahan na mga unang tirukan ng bakuna, yung A1, A2, A3 at A4, A5 category. Ganun pa rin yung gagawing sistema. Yung A1, siyempre, ongoing na ngayon. Yung mga healthcare workers. Sundan niya ng A2, yung mga senior citizens, at yung A3, yung mga mayroong comorbidities, at A4 tayo, mga economic frontliners, Bombotenis, mga manggagawa. So ganun daw yung sundin na parang sistema pa rin para maging maayos ang pagtuturok ng booster shots sa ating mga kababayan. Na ito pang bahagi ng pagmaliwanag ni National Task Force Spokesperson Retired General Rusty Padilla. Yung prioritization po ng booster shot, may kanya pong linya yan. Although open na po sa general public ang ating vaccination centers, yung sinusunod na prioritization pa rin po ang binibigyan ng prioridad. Kaya kung A1, dahil health worker ka at ikaw ay senior o senior citizen with comorbidities or persons with comorbidities at pasok kayo dun sa mga priority ng kinakailangan ng booster shot, kayo rin po ay bibigyan ng prioridad. Ganon din po yung mga OFW na paalis within the next few months sa kanilang panibagong kontrata.
Yan, Bombo Dennis. So tayo na mga economic frontliners, mga manggagawa, ay most likely next year na tayo makaka-avail ng booster shots. Eksakto naman na kumbaga matapos yung 6 months, Bombo Dennis, matapos yung ating second dose ng bakuna, particular ng Sinovac, Bombo Dennis. Okay. Bombo Raymond, ang itatanong ko, maliban dun sa tungkol sa booster shot, unahin ko munang maitanong yung tungkol sa ICC. Dahil medyo marami yung nagulat dun sa development na tigil muna sa investigasyon yung ICC. Paano ito, Bombo Raymond? If ever na tapos na ang termino ng Pangulong Rodrigo Duterte, sinong hahabulin? Siya pa rin ba ang hahabulin o yung gobyerno ng Pilipinas at yung iba pang mga personalities sa Bombo Raymond? Well, base naman sa rules ng ICC, Bombo Dennis, kahit patapos na yung termino ni Pangulong Duterte, ay maaari pa rin daw siya na habulin at ituloy yung kanilang gagawing prosecution and eventually doon sa pagdinig na ng merits of the case, Bombo Dennis. Yun, yung kanilang umiiral na rules. So marami ng mga gaya nung nangyari, di ba, doon sa Iraq. Si dating Iraqi President Saddam Hussein, kumbaga, na napatalsik yung kapatid niya, mga napatay pala si Saddam Hussein, yung mga kapatid niya ay tinuluyan pa rin ng ICC, Bombo Dennis. At marami ng mga dating mga heads of state ng iba't ibang bansa na tanggalan sa pwesto, pero tuloy pa rin yung sinasagawa na investigasyon ng International Criminal Court. Pero just the same, ay ginigit kasi ng Malacanang, Bombo Dennis, na wala raw jurisdiction ang ICC kay Pangulong Duterte dahil hindi nila kinikilala, dahil nga nag-pull out na ang gobyerno ng Pilipinas sa Rome Statute na siyang lumilikha doon sa ICC. Dilinaw din ni Secretary Nograles na ang kanilang ginawang communication, sila kasi yung nag-request na suspinde yung ginagawang investigasyon ng ICC prosecutor sa kaso ng Pangulong Duterte. Ang kanilang ginawa raw na paghiling ay karapatan ng Pilipinas, pero hindi sinasantabi o hindi ito nangangalhugan na kumbaga i-give up na ng Pilipinas ang kanilang posisyon na wala talagang jurisdiction ang ICC sa Pangulong Duterte, Bombo Dennis. Okay. So, ang Pilipinas pala ay gumawa ng hakbang para ipasuspindi. Bakit hindi na tuluyang ibasura if ever man na pwede palang gawin ng isang bansa, Bombo Raymond, yung mga ganong hakbang? Well, yun nga yung inaasahan nila na gagawin ng ICC, ma-review, balikan yung mga inihain na mga complaints, information, and eventually ay mauwi sa resolusyon na pabor sa Pilipinas bilang pagkilala na umuusad yung ating justice system, Bombo Dennis. Ang contention kasi ng Pilipinas walang jurisdiction unang-una dahil meron tayong umiiral na justice system, unlike sa ibang bansa na talagang watak-watak na, wala nang korte-korte doon. Dito sa Pilipinas daw, maaari naman nasampahan ng Pangulo doon sa ating mga RTC, mga korte sa Pilipinas, Bombo Dennis. Pero siyempre, depende kung anong ebidensya may lalahad dyan. Kung matibay, di matutuluyan talaga. Pero kung malamya yung mga ebidensya, walang mararating, Bombo Raymond. Okay, si Pangulong Rodrigo Duterte, anong aktibidad ngayong weekend, Bombo Raymond? May aasahan pa ba tayong public appearances ng Chief Executive? Well, sa ngayon, as we speak, Bombo Dennis, wala pang ibinibigay na abiso ang Malacanang na mayroong any engagement ang Pangulo sa publiko at most likely daw ay mga private meetings lang pero doon lamang sa kanyang tanggapan. So most likely ay sa Lunes na naman ng gabi ang ating abangan yung kanyang regular na talk to the people. At dito, talagang exciting na naman dahil may mga binibitawan na mga pahayagang Pangulo sa mga patakbong kandidato, particular yung pinaka-recent, yung kanyang tinukoy na di umano ay presidential aspirant na gumagamit ng cocaine, weak leader, etc. na mga paronggit ng Pangulo, Bombo Dennis. Okay, sana next time may ebidensya na rin para at least matulog ka na. Okay, maraming salamat, Bombo Raymond. Yan ang abangan natin, yung ebidensya at talagang actual na report din mula sa PIDEA, sa PNP, na sila ang may nagbibigay ng report sa Pangulo at kanilang mga intelligence reports, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo!
The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, mahigit 1,000 pa rin ang nadagdag na mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Eksaktong bilang, 1,474. Yung total numbers ng mga active cases nationwide, ito ho'y nasa 22,070. Habang yung total cases, ibig sabihin, ito yung mga tinamaan ng COVID since day 1 na may na-detect na COVID-19 sa ating bansa. Ito ho mga kabombo ay pumapalo ng 2,824,499. Habang yung mga panibagong binawian ng buhay ay mahigit 200. At dahil naman dyan, ang total number of fatalities sa Pilipinas, 46,903. Yung mga nakarecover o mga gumaling matapos ang gamutan at quarantine procedure, dadagdagan ho ito ng 2,565. Kaya ho meron na tayo sa Pilipinas na 2,755,526. Ito ho yung mga gumaling dyan sa iba't ibang dako ng ating bansa, lalo na ho yung mga dinala sa mga accredited na ospital na kumpleto yung kanilang bilang. Although, may mga nagsasabi na hindi kabuang bilang ho yan dahil nga may mga pasyente na hindi na ho napasama sa naturang record, lalo na sa unang bahagi ng pagtama ng pandemya sa ating bansa. Sa iba pang mga balita, nanawagan sa publiko ang isang opisyal ng Government Task Force Against COVID-19 na maging conscious sa paglabas at magdala pa rin ng face shield dahil kinakailangan ito ng ilang establishment sa gitna yan ng mas maluwag na quarantine. Sinabi ni National Task Force Against COVID-19 spokesperson Restituto Padilla na hindi dapat gawin ang patakaran laban sa gobyerno o pribadong sektor dahil nagbibigay ito ng karagdagang proteksyon. Kasunod ito ng desisyon ng gobyerno na luwagan ang paggamit ng face shield kung saan ginagawa na itong voluntaryo sa mga lugar na nasa ilalim ng mas maluwag na antas ng quarantine. Ginawa ni sabing development matapos sabihin ni acting Palace spokesperson Carlos Nograles noong Biyernes na maaring hilingin sa mga pribadong establishment at lugar ng trabaho sa kanilang mga customer at manggagawa na magsuot ng mga face shield. Nauna nang sinabi ng mga authorities at eksperto na nakakatulong ang mga face shield sa pagbabawas ng panganib ng pagkalat ng COVID-19. Ngunit tinawag itong redundant ng isang engineer sa wind dynamics dahil na rin sa pagsuot ng face mask. Nauna nang gumapila ang mga lokal na otoridad sa Interagency Task Force on Pandemic Response na ipaubaya sa kanila ang desisyon sa face shield rule. Samantala, maaari na ngayong makakuha ng kanilang mga booster shot laban ho sa sakit na COVID-19 ang mga overseas Filipino workers o mga OFW ho nating kababayan. Ito'y kapag malapit na silang i-deploy sa ibang bansa. Yan ay ayon ho sa naging pahayag ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. Ayon kay Galvez, nang nagsisilbing siya ho yung chief implementer ng National Task Force Against COVID-19, inaprubahan na pala ito ng Policy Making Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases ang booster vaccination para ho dun sa mga OFW na malapit nang i-deploy o lumipad patungo sa ibang bansa. Yan ay sa loob ng 4 na buwan. Sinabi ni Retired General Restituto Padilla, tagapagsalita ho siya ng NTF o National Task Force, ng bagong patakaran ay ipapatupad kaagad. Nauna nang inaprubahan ng Department of Health ang pagbibigay ng booster doses para ho sa mga healthcare workers na kabilang sa A1 priority category. Yan ho ay para sa vaccination program. Noon pang Nobyembre 17 at sa susunod ho na linggo ay mayroong ilulunsad na booster vaccination. Yan ho pala ay sa darating pa na mga araw ay isasagawa ho ito para sa iba pang category, para dito sa priority groups. Yung A2 naman, ito ho yung mga senior citizen at mga individual na may comorbidities. Ito naman yung nasa category A3. Gayunman, tanging ang mga OFW na fully vaccinated nang hindi bababa sa 6 na buwan ang kwalipikado ho na makapagpabakuna ng kanilang booster shot.
Ang COVID-19 alert level system naging maganda ang pilot implementation batayan sa assessment ng Department of Health. At ang active COVID-19 cases naman sa Pilipinas tinatayang nasa 7,000 pagsapit ng December 15. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Everly Rico. Naging maganda ang pilot implementation ng alert level system, kaakibat na rin ng granular lockdown at active case finding na mga ipinatupad, batay na rin sa naging assessment ng Department of Health. Dahil nakitaan ng downward trend ng mga kaso ng COVID-19 at napaikli ang duration mula sa detection ng COVID-19 positive cases hanggang sa isolation. Gayon din, mas marami ang sumusunod sa mga health protocols. Ginawa ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang naturang pahayag, kaugnay na rin ng anunsyo ngayong araw ni DILG Undersecretary Ipimaco Densing III kung saan ay ipapatupad na ang COVID-19 alert level system sa buong bansa simula sa araw ng Lunes, Nobyembre 22. We have had a good experience with our pilot implementation of this shift in policy kung saan nagkakaroon po tayo ng granular lockdown, active case finding, and the other things. Smaller restrictions, hindi po yung wide-scale restrictions, ay nakita natin na naipababa po natin ang mga kaso, na shorten po natin ang duration from detection to isolation, at mas nagko-comply ang tao sa standards. So titignan po natin, ito pong sinasabi ni Yusek Epi kasi, we will be implementing the last set of regions that will go into this alert level system. Pagdating po ng December 1 po kasi pare-pareho na po lahat ng regions na magpapatupad nitong alert level system. Nilinaw naman ni Vergere na hindi lamang ang positivity rate o porsyento ng mga nagpopositibo sa coronavirus dahil may iba pang mga metrics na ikinukonsidera bilang batayan upang matukoy ang risk classification ng isang lugar. At bagamat bumababa na anya ang positivity rate sa isang lugar, may posibilidad pa rin itong tumaas, kung kaya't mahalaga pa rin na maipagpatuloy ang pagsunod sa mga health protocols. Ito ang naging tugon ng opisyal kasunod ng naitala ng Octa Research Group kung saan bumaba pa sa 2% ang positivity rate sa Metro Manila. Narito pa ang latest projection naman ng Department of Health pahinggil sa active COVID-19 cases pagsapit ng December 15 kapag mamiminti na pa ang mga metrics. Ang atin po ngayong current projections, kung sakasakali po na current lang ang ating gagawin, yung mobility is still the same as of last week. Yun pong compliance to minimum health standards ay ganun pa rin, at saka yung detection to isolation ay at 5.5 days. We will have about 7,000 na active cases by December 15 dito sa ating bansa. Pero kung sakasakali pong tataas ang mobility to about 98% and compliance to health standards will go down as much as 24%, tayo po ay makakapagtala ng about 20,000 active cases dito sa ating bansa by December 15. So ikukumpara pa natin yan sa active cases natin ngayon that about 34,000, mababa pa rin po at makikita natin tuloy-tuloy bumababa, pero kailangan pag-ingatan po natin by complying with the safety protocol. Batay naman sa inisyal na pag-aanalisa ng Department of Health na nanatiling nasa high risk o panganib na magkaroon ng severe COVID-19 at kamatayan ang mga hindi pa nababakunahang individual. Samantala, nananatiling mataas ang naitatalang namamatay dahil sa COVID-19 mula sa mga edad 6 na po pataas o nakakatandang populasyon ng bansa. Pag tinignan ho natin yung aming naitatala, ganun pa rin po, those unvaccinated are at higher risk of getting severe infections and dying. At pag tinignan naman po natin according to age groups, nandun pa rin po tayo na mataas pa rin po talaga ang death from 60 years old and above at nangyayari pa rin po talaga sa mas nakakatanda. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Sa dagdag pa ho nating mga balita mga kabombo, nasa 6,000 na mga healthcare workers sa buong bansa na ang nakatanggap ho ng COVID-19 vaccine booster shot. Yan ho ay as of November 18. Tuloy-tuloy kasi yung monitoring dito ng mga otoridad. Partikular na ho ng kagawaran dahil may 6,457 na mga healthcare workers
ayon nga sa DOH ay kanilang minomonitor dahil sila yung mga nasa frontline at nakatuon ang atensyon dito sa mga COVID referral hospital. Sa tayon ho kay Undersecretary Mirna Kabutahe, tuloy-tuloy pa ang magiging aktibidad ng pagbabakuna na mahigit 2,800 healthcare workers sa Metro Manila ang nakatanggap na ho ng kanilang booster shot at dagdag pa ho yung mga kumukuha din ho sila ng data mula pa sa ibang mga rehiyon. Samantala, binigyang din naman ni Kabutahe ang kahalagahan ng pagkuha ng booster shot at doon ho sa laging handa press briefing, sinabi nitong si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na malapit na nilang ilabas ang booster shot guidelines para ho sa mga senior citizen at immunocompromised individuals. Samantala, mga bagong kaso naman ng COVID-19 ay patuloy na bumababa sa low-risk Quezon City para sa linggo yan ng Nobyembre 13 hanggang 19 sa kabila ng pagiging pinakamataong lungsod sa Metro Manila. Naitala ng Octa Research at Department of Health data drop ang pinakamababang 39 na bagong kaso noong Nobyembre 18, habang ang positivity rate ay bumaba sa 3%. Pinakamababa yan mula noong nakaraang taon. Kinumpirma rin ng internal sa nasabing lugar o monitoring ng Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance ang pagbaba ng mga bago at sariwang kaso araw-araw mula Nobyembre 13 hanggang 19 na may average na 56.57 lamang. Isang malaking pagbaba yan mula sa lingguang average ng 104 na bagong kaso ng COVID noong nakaraang taon. Nilinaw din ng Quezon City LGU unit na ang lately reported cases noong buwan ng Agosto ay kasama sa national count na lumilikha ng artificial na 15% growth. Ang reproduction number ay nananatiling napakababa sa 0.60 at ang incidence o ODR sa 3.80% lamang kumpara sa 5.97 noong Nobyembre 2. Sa ngayon na fully vaccinated na ng Quezon City LGU ang mahigit 1.8 million na mamamayan, katumbas yan ng 108.5% kaysa target na populasyon ng mga adults upang makamit ang population protection. Humigit kumulang naman 1.9 million na mga adults ang nakatanggap ng hindi bababa sa isang doses na mabakuna para sa COVID-19, habang nasa mahigit 138,000 na minor de edad na mayroon o walang kasama masakit ay nakatanggap din ng kanilang unang dose. Ang kabuwang bilang ng mga binigay na bakuna ng lungsod, pareho sa una at pangalawang doses, ay nasa mahigit 3.8 million na. At sa susunod na Lunes, makakatanggap ang mga medical frontliners sa lungsod ng COVID-19 vaccine booster shots sa mga piling hospital at vaccination sites. Batay pa sa Department of Health at National Task Force laban sa COVID-19, ang mga booster shot ay ibibigay 6 na buwan pagkatapos ng pangalawang doses. Abangan ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation. Diyan ho sa ating balitang politika sa lokal na level, diyan ho sa bahagi ng Central Visayas ay nanumpa na ho yung bagong alkalde, no? Dahil nga pumanaw yung mayor dyan sa Cebu City. Sa national scene, mga balitang politika mga kabombo, ilang personalidad yung nagsagawa ng pagbisita doon sa Pag-asa Island dyan sa Puerto Princesa City at iba pang mga lugar. Pinangunahan po ng grupo nitong si Senator Panfiloping Lacson at nakasama niya yung ibang mga residente nakipagpulong doon sa mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines dyan sa Western Command. At ang nasabing biyahe, bahagi raw ng commitment para magkaroon ng mas malalim pang unawa sa issue ng kinalaman ng national security dyan sa West Philippine Sea, sa gitna na rin ng pinakabagong stand-off sa Ayungin Shoal sa pagitan ng Philippine itong grupo ng mga kababayan ho natin. Ito ho yung maghahatid lamang ng supply ng pagkain para doon sa mga sundalo at binomba ng tubig ng Chinese Coast Guard at hindi pinayagan na makalapit pa sa naturang bahagi po ng karagatan. Alinsunod na rin sa payo ng Department of National Defense ay kinakailangan ho ng ilang mga adjustment at mga paghihigpit. Itong grupo ni Lacson ay kasalukuyan ho. Ito kasing naturang senador,
Siya yung chairman ng Senate Committee on National Defense and Security, Peace and Unification and Reconciliation. Samantala, kaugnay pa rin ng naturang balita, sinisi naman itong si Vice President Leni Robredo sa mahina umanong paninindigan ng gobyerno sa usapin ng West Philippine Sea, kaya ho nangyari yung insidente doon. Nararapat aniyang igiit ng Pilipinas ang ating panalo sa arbitral tribunal. Dapat din umanong mag-refocus ang Armed Forces of the Philippines sa kanilang pansin laban sa external threats. Para naman kay Senator Chis Escudero, nararapat lamang na mas maging agresibo pa ang DFA sa paghahain ng diplomatic protest laban sa China dahil sa mga panibagong pambubuli sa atin mga kababayan. Matatanda ng binomba nga ng tubig ang supply boat ng ating mga kababayan patungo dun sa BRP Sierra Madre na nasa Ayungin Shoal dyan sa West Philippine Sea. At hindi raw ito dapat na bigyan ng puwang upang lalo pa hong malagay sa alanganin yung ating mga kababayan na nakakaapekto na ng tuloy-tuloy dahil nga dyan sa pambubuli ng mga Chino. Ganito rin ho yung saloobin ni Senator Risa Ontiveros, ni Senator Richard Gordon at Attorney Chel Jokno kaugnay pa rin ng usapin sa West Philippine Sea. Patuloy pa rin ang evaluation ng Department of Trade and Industry para sa mga safety seal applicants sa Metro Manila. Ayon kay Trade Secretary Ramon Lopez, hindi naman sila tumigil sa pagsusuri sa mga establishment para makapagbigay ng seal sa mga compliant sa health standard. Kabilang narito ang pagiging bakunado ng mga empleyado, pagkakaroon ng screening area sa COVID symptoms at contact tracing forms o QR code database. Paliwanag ni Lopez, kabilang ang dami ng mga may safety seals basihan para ibaba ang alert level status sa isang lugar. Makakatulong din ang naturang markings para mapayagan pa ang dagdag na 10% occupancy sa mga establishment. Nakakatulong din ito para magkaroon ng tiwala ang mas maraming customers sa isang restaurant, salon at iba pang pwesto na nagbibigay ng serbisyo. Hangad ni Lopez na maibaba na sa alert level 1 ng Metro Manila kapag pumasok na ang buwan ng Disyembre. Ang alert status na nabanggit ang magiging hudyat ng pag-iral ng new normal sa National Capital Region. Samantala, kumpiyansa ang National Task Force Against COVID-19 na maabot ng gobyerno ang target nitong 15 million individuals na magpapabakuna sa 3 araw na kampanya ng pambansang pagbabakuna laban sa COVID-19. Mula huyan Nobyembre 29 hanggang 1 ng Disyembre at may mga kaakibat na hakbang na ginagawa dito ang gobyerno. Katuwang na ang iba pang mga ahensya ng pamahalaan upang ito ho ay mabigyan ng iba yung pansin at mahikayat pa ang mas marami na magpaturok ng bakuna, lalo na ho yung pasok doon sa mga kategorya na pinapahintulutan ng pamahalaan na makatanggap na ng ganong klase ng bakuna at very encouraging daw ang naturang hakbang para ho lalo na doon sa mga magpapabakuna na mga kababayan ho natin na dati ay may agam-agam. Dapat umano na hikayatin pa ang publiko na mga hindi pa nagpapabakuna na kumuha na ng kanilang bakuna at mas may panlaban dito sa kumakalat pa rin na sakit, lalo't nananatili pa rin ang COVID-19 pandemic. Hindi lamang ho dito sa Pilipinas kasi dahil yung may plano na lumabas ng ating bansa ay kinakailangan bakunado ito kasabay ng pagpapalakas muli ng ekonomiya ng ating bansa. Target naman ng gobyerno na makapagturok ng 5 million doses kada araw huyan sa loob ng 3 araw na ito, so bali 15 million ang kabuuan ho ng inaasahan na matuturukan ng bakuna. Mayroong hindi bababa sa 29.8 million na mga Pilipino ang fully vaccinated na ho batay sa database ng DOH. At nagsimula kasi ang paglulunsad ng pagbabakuna noon pang Marso 1 ng kasalukuyang taon. At sinisikap po ng gobyerno na mabakunahan ang kahit papano yung 80% ng ating populasyon. Ang populasyon ho kasi ng Pilipinas ngayon ay 109 million na ho ang nasa data ng Philippine Statistics Authority at gayon din yung iba pang mga tanggapan na nagmumonitor dito kasama na yung NEDA at inaasahan ho na pagpasok ng bansa sa susunod na taon ay lalo panlalaki yung bilang na yan, partikular na ho sa May 9
2022. Muli hong kakalap ng data ang atin hong mga ahensya ng pamahalaan. Ang panukalang alisin na ang mga plastic acrylic barriers sa mga dine-in establishment, tinanggihan ng Department of Trade and Industry. May karagdagang detalye si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis sa Bombo Jane, nangangamba nga ang mga otoridad na baka mas lalo pang maging kampante ang ating mga kababayan sa gitna ng mas pagpapaluwagan ng COVID restrictions at holiday season. Dagdag pa rito na posibleng mula ngayon sa umiiral na Alert Level 2 sa maraming lugar sa bansa at sa buong National Capital Region ay maibaba pa ito sa Alert Level 1. Kaya naman todo ang ginagawang paalala ng Department of Trade and Industry sa unti-unting pagbuhos ng mga tao sa mga kainan o restaurants at iba pang mga kahalintulad ng mga establishmento nito. Sa isang pahayag, sinabi ni Trade Undersecretary Ruth Castelo na sa kabila ng pagbaba ng alert level system sa bansa ay mahigpit pa rin tinututukan ng kanilang kagawaran ang lahat ng mga business establishments kung sumusunod pa rin ang mga ito sa ipinaiiral ng mga patakaran bilang patuloy na pag-iingat sa panganib na dala ng COVID-19 virus. Aniya, ang sino mang makitaan ng kanilang kagawaran ng hindi pagsunod sa mga health protocols ay pansamantalang ipapasara hanggang sa makapag-comply na ang mga ito dito. Ang pinaka-importante pa rin kasi aniya ay ang pagsunod ng taong bayan sa mga itinakdang health and safety protocols sa mga ito kung kaya't payo niya sa mga nagpapatupad ng seguridad sa lugar ay agad na pasunurin sa protocols ang sino mang makikitaan ng paglabag o di kaya huwag nang i-entertain ang mga ito. Ang pinaka-importante kasi hindi lang naman po negosyo, tayong lahat rin. But especially for businesses, sundin lang po nila yung mandatory protocol at pagka may mga customers sila na nakikita nilang hindi sumusunod, pasunurin nila or huwag nilang i-entertain dahil importante po na ma-maintain natin yung ganitong number ng COVID cases natin para para makapag-downgrade tayo, para makapunta na tayong alert level 1. But right now, mataas na po yung capacity natin, 50% plus 10% kung may safety team na operating capacity. So yun yung ma-entertain ng isang negosyo. Pero kung sila po ay hindi nagko-comply sa protocol o yung customer nila hindi nagko-comply, syempre, bukod sa dadami yung kaso natin, yung safety team natin ang mag-ooperate sa kanila at papasara sila hanggang makakomply nga. Samantala, Bombo Janice, Bombo Jane, may ilan ngang mga sektor ang humihirit pa na tanggalin na yung mga acrylic barriers o plastic acrylic barriers sa mga lamesa sa loob ng mga dine-in restaurants. Pero sa pahayag ni DTI Secretary Ramon Lopez, ipinaliwanag nito na hindi ito maaaring tanggalin dahil nagsisilbi itong karagdagang proteksyon sa mga customer laban sa posibleng hawaan at muling pagkalat ng COVID-19 virus. Dagdag pa niya, kung sakaling tanggalin ang nasabing mga barriers sa mga dine-in establishments, ay maaari pa anyang mababawasan ang kapasidad ng bilang ng mga customers na maaaring mapayagan sa loob ng mga restaurant dahil anaya hindi maaaring maupo ng harapan ang mga ito. Pinayuhan naman ng Department of Trade and Industry o DTI ang mga consumer na mas maigi kung ang tatangkilikin nila ay ang mga establishmento na nagtataglay ng safety seal certification na mula sa pamahalaan dahil anila nangangahulugan ito na mahigpit na sumusunod ang mga nasabing establishmento sa mga ipinatutupad na health and safety protocols ng pamahalaan laban sa COVID-19 virus. Mula rito sa lungsod ng Makati, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Maraming salamat, Bombo Marlene Padiernos. Samantala, sa dagdag pa nating balita, nilinaw ho ng isang opisyal ng Department of Health na mga senior citizen at yung immunocompromised individuals ay magkakaroon ng opsyon na makatanggap ng booster shot ng ibang brand ng bakuna kumpara doon sa unang natanggap nila. Halimbawa, kung kayo ay naturukan ng Sinovac sa una at ikalawang bakuna, ay pwedeng pumili ng ibang brand naman o pwede yung Western vaccines laban pa rin sa COVID-19. Gayun man, ang mga alituntunin sa booster shot para sa mga grupong ito ay hindi pa naisa sa pinal, hindi pa nailalabas ng ating mga otoridad. Tulad na lamang
ng sinabi ho ng Department of Health, partikular na ni Undersecretary Maria Rosario Vergere noon hong nakalipas na araw, malapit nang may sa publiko yung mga patakaran. Anya, maaaring papiliin ang mga ito kung homologous or itong heterologous shots yung gagawin. Ano? Ang homologous shots ay tumutukoy ho doon sa pangangasiwa ng isang bakuna laban sa COVID-19 na may kaparehong tatak ng bakuna tulad ng una na natanggap ng isang individual, habang yung heterologous shots ay iba ho yung klase ng bakuna na ituturok sa kanya kumpara doon sa inisyal na bakunang natanggap ng isang individual. At sinabi nga ni Vergere na ang DOH ay nasa huling yugto na ng pagpapasya para sa guidelines para ho dun sa booster shot na ipagkakaloob sa mga nakakatanda at immunocompromised individuals. Sa iba pang balita sa mga oras na ito, sinibak na ng pamunuan ng PNP Aviation Security Group ang chief ng kanilang unit sa Bicol Region na nanapak sa mukha ng isang sarhento na naging dahilan ng pagkabulag ng kanyang kanang mata. Sa kautusan ni Police Brigadier General Ismael Yu, Director ng AVC Group, ay nasa custody na ng kanilang Administrative and Resource Management Division Personnel and Accounting Section si Police Colonel Dulnuan Dinamiling Jr. Si Dinamling ang itinuturong nanapak sa mukha ni Police Master Sergeant Ricky Brabante ng Regional Mobile Force Battalion 5 sa Camp Simeon, Ola, Legazpi City, Albay. Siya ay lasing na lasing umano matapos dumalo sa birthday party ng kanyang kaklase sa PNPA na si Police Colonel Clarence Gumayak, na siya namang Force Commander ng RMFB-5 na sinibak na rin sa pwesto. Nakalabas na ng hospital si Sergeant Brabante habang inihahanda na ang kasong frustrated murder at kasong administratibo laban kay Dinamling. Bumaba naman sa 99 ang kabuang bilang ho ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Parañaque. Yan ho'y batay sa tala ng City Health Office. 3 sa 16 na mga barangay sa naturang syudad ang idineklara na COVID-19 free na. At kinabibilangan ho yan ng Dongalo, La Suerta at Vitales. Gayunpaman, nananatili pa rin ang 3 barangay na may pinakamataas na bilang ho ng mga kaso ng COVID-19, at ito ay ang Barangay San Isidro na may 24 cases, Via Pons na may 19 at Merville na may 11 cases. Hinimok naman ng LGU mga residente na magpabakuna laban sa COVID-19 upang mapanatili ang mababang takbo ng kaso ng COVID-19 sa naturang syudad at ma-enjoy ang darating na panahon ng Kapaskuhan. Hiniling din ng mga residente na sundin ang basic health protocol at manatili sa kanilang mga bahay kung wala naman silang importanteng gagawin sa labas ng kanilang tahanan. Hinikayat din ng LGU ang mga magulang na irehistro ang kanilang mga anak na may edad 12 hanggang 17 taong gulang para sa bakuna na isasagawa yung General Pediatric Vaccination Program ng naturang lungsod. Bombo Weather Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, naglabas ho ng flood alert ang Pag-asa DOST dahil sa pag-iral ng shoreline. Ito ho yung direksyon ng hangin na may makapal na kaulapan. Nagdadala ho ito ng iba yung mga pag-ulan sa ilang lugar sa Luzon. Partikular ho dyan sa southern Tagalog area, gayon din yung parte ho ng Camarines sa Bicol Region. Ang mga lugar ho na yan ay patuloy hong magkakaroon pa rin ng mga pag-ulan hanggang sa pagpasok ng susunod na linggo, kaya pinag-iingat yung ating mga kababayan. Partikular ho na tinututukan dyan yung area ng Central Luzon, Calabarzon at Camarines Norte na may namatan hong makapal na kaulapan at posibleng makapekto sa kanila sa mga darating na oras. Sa iba pang mga balita, ating alamin, mga smuggled cigarettes na samsama umano sa nasunog na warehouse doon sa may Zamboanga City. Ating alamin yan sa report ng Star FM Zamboanga.
Tinatayang aabot sa 12.4 million pesos ang halaga ng mga smuggled cigarettes ang nasabat ng mga otoridad sa isang nasunog na warehouse sa lungsod ng Zamboanga. Ayon sa report ng City Police Office, nadiskubre ang mga pinuslit na sigarilyo sa pinagsanib pwersa ng pulisya, Bureau of Customs, PIDEA at BFP habang nagsasagawa ng follow-up investigation ukol sa nangyaring sunog sa naturang warehouse. Nang magsagawa ng inspeksyon ng mga otoridad sa nasabing warehouse matapos itong masunog ay tumambat ang kahon-kahong at iba't ibang klase ng sigarilyo na walang kaukulang mga dokumento. Sa kasalukuyan ay nasa kustodiya na ng Bureau of Customs ang mga kontrabando at patuloy naman ang investigasyon upang malaman kung sino ang nagmamay-ari ng nasabing warehouse. At yan ang ulat mula dito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Barbie para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Diyan sa Cebu City, nanumpa na yung kanilang bagong alkalde at yung vice alkalde dahil ho sa pagpanaw ng kanilang mayor doon ay alamin ho natin yung mga update kung ano pang mga plano, mga gagawin ng kanilang alkalde diyan sa naturang syudad. May pag-ulat ang Star FM Cebu. Nanumpa na nitong Sabado ng umaga bilang bagong alkalde ng Cebu City si Vice Mayor Mike Rama isang araw matapos pumanaw si Mayor Edgardo Labella dahil sa sakit nito. Pinangasiwaan ni Justice Gabriel Ingles ang panunumpaan ni Rama. Bilang first councilor, nanumpa naman sa harap ni Rama si Don Hontiveros bilang Vice Mayor nitong lungsod. Ipinaliwanag pa ng bagong nanumpang Mayor ng Cebu City na maaaring isipin ng ilan na masyado pang maaga para manumpa sila sa kanilang tungkulin at formal na manungkulan sa pagka-alkalde at pagka-vice mayor, ngunit dapat lang umanong maunawaan ng mga Cebuano na succession follows after death. Inamin ni Rama na kahit gusto niyang maging alkalde muli, hindi niya ninais na gawin ito sa ganitong paraan. Sa pagkamatay ni Labella, wala siyang ibang pagpipilian kundi pamunuan ang lungsod. Anya, kinukonsidera niya ang kanyang pagiging alkalde na opisyal na magtatapos sa Hunyo 30 sa susunod na taon bilang pag-aari sa yumaong alkalde na si Labella. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News. Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Panibagong NPA Sub-Commander at assistant nito sumuko sa Sultan Kudarat bit-bit mga high-powered firearms. May detalye naman ng Bombo Radio Kurunadal. Voluntaryong sumuko sa mga otoridad sa lalawigan ng Sultan Kudarat ang isang sub-commander ng NPA at kasama nito bitbit ang kanilang mga high-powered firearms. Ayon kay Lieutenant Colonel Allen Van Estrada, commander ng 37 IB Philippine Army, ang panibagong leader at kasapi ng rebelding NPA, ang kasapi ng platoon Cherry Mobile ng SRC Dagoma Far South Mindanao Region. Sumuko ang mga ito kay Camp Brigadier General Cesar Biteta ng Barangay Timbuan, Libak, Sultan Kudarat kung saan bit-bit na mga ito ang high-powered firearms na kinabibilangan ng isang 7.62mm rifle at isang kalibre 30 carbine M1 rifle. Ay sa sub-commander na si alias Mike, nagdesisyon sila na sumuko dahil sa hirap ng buhay sa kabundukan at sa tagal ng panahon din na sila ay nagtatago. Sa ngayon, nasa mahigit 100 mga rebelding NPA na ang mga sumuko sa otoridad sa bayan ng Sultan Kudarat. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Don Heart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio, Bombo! Pamilya naman ang pinatay na anak ko ng Cagayan de Oro Congressman ay sigaw pa rin ho ang hustisya sa naturang pangyayari at hatid na sa huling hantungan mga kabombo. May inilaan na bounty sa posibleng informant dito sa naturang pangyayari. Nasa 12.3 million yung bounty na inilaan para ho sa ikadarakip ng sino mang mga responsable sa naturang krimen. At may balita ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Buhos ang emosyon hindi lamang sa pamilya, mga kaanak, subalit maging sa maraming mga residente nang inihatid na ng kanyang huling hantungan ang panganay na anak ni incumbent Cagayan de Oro, 1st District Congressman Rolando Clarixuy, na unang binaril patay ng motorcycle in tandem suspects sa barangay Pagatpat ng lungsod noong 11 ng Nobyembre taong kasalukuyan. Ito matapos marami sa mga residente ang nagpaabot simpatiya sa kinharap na pagsubok ng pamilya dahil sa pagkamatay ni Carmen Barangay Kagawad Roland Sherwin Tawiuy habang nasa kasakasagan
ng transaksyon ng quarry operation sa lugar. Ang nakababatang oy ay inilibing sa pribadong sementeryo ng lungsod kaninang umaga. Inihayag ni Kongresista Clarix na sobrang sakit at ang hirap pa ring tanggapin na wala na sa kanilang piling ang kanilang mahal na anak. Humingi rin ng pag-unawa ang ama sa harap ng mga labi ng namayapang anak kung mayroon man itong pagkukulang habang sila na magkakapatid ay pinapalaki at binigyang maayos na edukasyon noong kanilang kabataan pa na edad. Emosyonal rin na binanggit ng pamilya na sana mayroong individual o mga personalidad na maglakas ng loob upang isiwalat ang kanilang nilalaman sa tunay na utak ng krimen kapalit ng bounty money na umaabot na sa ngayon ng mahigit 12 milyong piso. Magugunitang una na rin sinabi ni City Mayor Oscar Moreno sa Bombo Radio na pinakaunang nag-alok ng reward money na hawak na ng SITG ang ilang impormasyon na mahalaga para maresolba ang pagkasawi ng biktima. Si Clarix at Moreno ay halos 7 na taon na magkaalyansa ng politika kung saan pawang tinalo nila ang lahat ng kanilang mga political challengers simulat taong 2013 hanggang 2009 na mga local election dito sa syudad. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent for all number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagalit si US President Joe Biden matapos mapawalang sala ang isang binatilyo na bumaril patay sa 2 lalaki sa nangyaring racial unrest sa nakaraang taon sa Wisconsin. Ang Pangulo ay nagpayag ng kanyang pagkadismaya sa hatol sa isang written statement matapos na unang sabihin sa mga mamamahayag na suportado niya ang desisyon ng hurado. Si Kyle Rittenhouse, 18 anyos, ay humihikbi nang siya ay napawalang sala sa lahat ng mga kaso sa pamamaril sa Kenosha noong Agosto 25 taong 2020. Nagkaroon ng mga protesta sa kinalabasan sa isang trial na naghati doon sa Amerika. Si Mr. Rittenhouse ay halos mag-collapse nang malaman niya ang kanyang kapalaran mula sa mga hurado na kinabibilangan nito ng 7 babae at 5 lalaki pagkatapos ng 3.5 araw ng pag-uusap. Umiiyak din ang kanyang ina na si Wendy. Ang dating police youth cadet ay acquitted sa 2 bilang ng intentional homicide, 1 count ng attempted homicide at 2 counts of recklessly endangering safety. Inamin naman ni Mr. Rittenhouse ang pagbaril patay kay Joseph Rosenbaum, 36 anyos, at Anthony Huber, 26 anyos, at ang sugatan na si Gage Grosskreutz, 28 anyos. Ngunit pinandigan niyang ginawa niya ito bilang pagtatanggol sa kanyang sarili o ang tinatawag na self-defense. Bombo Sports News. All set na bukas mga kabombo ang WBO welterweight fight para sa championship sa pagitan ho ni na undefeated Terence Crawford at dating 2-time champion Sean Porter. Ito ay makarang sumalang na ang dalawa sa mahigpit na magkaribal ho ito. Official weigh-in ng dalawa kanina at ginanap po yan sa Mandalay Bay Resort and Casino sa Las Vegas, Nevada. Halos magpareho lamang ho ng timbang ng dalawa kung saan itong si Crawford ay may bigat na 146.4 pounds at itong si Porter naman 146.6 pounds. Kapwa pasok sila sa 147 pounds limit sa welterweight division. Inaasahan ng mga boxing analyst na giyera sa ibabaw ng ring ang matutunghayan ng mga fans lalo na at parehong kinikilala na elite boxers ang mga ito na kapwa 34 anyos. Sa kabila nito mga kabombo, aakyat bukas si Crawford na 7-1 favorite ng mga sugarol dun sa Las Vegas. Ang bakbakan ho ay ikalimang pagkakataon na pagdepensa sa korona nitong si Crawford. Kung sa eksperyensya ang mga pagbabasehan ho, mas abanse itong si Crawford na meron ho siyang 37 wins kung saan ay 28 ay by a knockout. Habang si Porter naman ay merong record na 31 wins, 17 knockouts at 3 ho ang talo. Ngayon man, marami na ring mga bigating kalaban ang nakaharap din nitong si Porter. Sa dagdag pa ho nating balita mga kabombo, yung mga nagbabalak kong manood ng basketball na gaganapin ho dyan sa Antipolo City ay may babala, abiso ho ang LGU ng Antipolo City, mga manonood ng PBA. At may update ang Star FM Manila.
Nagpaalala ang pamahalaang lungsod ng Antipolo na ipatutupad nila ang no vaccine, no play o watch policy sa mga indoor basketball games sa lungsod. Ayon kay Mayor Andrea Bautista Inares, maaaring magmulta ang sinumang residente na mapapatunayan na lalabag sa naturang health protocol na mismong pamahalaan ang nagtakda. Matatandaan na kamakailan ay inanunsyo ng pinapayagan na ang contact sports katulad ng basketball sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 2 basta't ito'y makikipag-ugnayan muna sa lokal na pamahalaan. Sisiguruhin rin umano na tanging ang mga may dala lamang na vaccination cards ang papayagan na maglaro o manood ng basketball. Kinakailangan rin umano ang QR code ng lungsod o ang Bantay COVID-19 QR code para sa contact tracing ng mga manlalaro at manonood. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Alvin ng Star FM Manila. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Mga Pinoy nakuha ang top prize sa 2021 Worldwide Epic Photo Contest at dinaig pa ang mga kalahok mula sa iba't ibang mga bansa. May reporting Star FM Baguio. Nakuha ng mga Pinoy photographers ang top prize sa 2021 APEC Photo Contest kung saan first prize si Froilan Rivera, second prize si Roxanne Paraiso at napanalunan naman ni Robert Marel de la Vega ang Popular Choice Award. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa second prize winner at Pinay photographer na si Paraiso, ibinahagi nito ang kanyang kagalakan dahil kahit ito ay baguhan pa lamang sa larangan ng photography, ay nanalo na ito at nakapagbigay ng karangalan sa bansa. Nagbigay din ito ng tips sa mga kababayan na nasa ganitong larangan. Masayang-masaya po ako. Kasi parang na-appreciate yung ordinary people lang tapos na-appreciate yung work mo international. So, ganun yung feeling. Kailangan mo talaga ng sipag, ng tiyaga talaga para matuto. At saka, wag lang siguro tumigil. Continue mo lang kahit nasa bahay ka lang, kahit pandemic. Pwede mo siyang i-practice yung photography. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa Pinoy photographer na si Roxanne Paraiso. Ito na ang ikasampung taon ng APEC Photo Contest kung saan mahigit sa 1,200 entries ang lumahok mula sa iba't ibang bansa tulad ng Australia, China, Russia, USA at Singapore. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bago tayo magtapos ng Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyayan sa lahat para sa samang-samang panalangin na nito ang Orafio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown na 35 days na lang at Pasko na. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At
Ihahatid sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. May gabi sa ransang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan. Nagapalag na palatuntunan, Zona Libre. Karoon na daw sang Sabado, Petsa 20 sa bahin sa bulan sa Nobyembre 2021. Sa ato sa pagpalagad paglop na ita karon nga gabi may kopod na ang inyo sa alagad si Bombo, Pons, Espino. Tugtog kita alas 8:30 ang takna sa nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madragwan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-opdan man sang bugo sa puwersa sa DYWB, Bombo Radio Pato Reporter sa ato sa nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteer sa maghatagman sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkanabo asahin sila si Tagsa Camera of Responsibility. Antes ang tanang pagtamiyota sa ato sa nga makautan mataga para matita abroad, mga pinanggatang nga managranse, kag mabakulod noon nga dito sa luwasang pungsod. Nga nagalantaw na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi ba sa aton official fan page, kag syempre no, makita kag mabatian sa YouTube. Subscribe lang ka muna no, sa amon sa YouTube account yung makabanan sa Bombo Radio Bacolod. Pagkapamati naman kamo sang live nga mapalatuntunan no, sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off, kag syempre no, pagpabati manaton sa inyo sang mga dekalidad nga drama. No, so welcome na sa pangsabadong edisyon sang Zona Libre. Maula nun ang panahon sa syudad sang Bacolod no, kasunod sa pagtupa sang manipis nga pagpulo pa rin kay ina no, mga alas 2 ang takna sang hapon. Diri sa pila ka marugar sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental, tido duha man ka adlaw no, nga medyo nagpaang-paang ang aton sa nga palibot, pero ti subong nakabatsyag naman kita sang kabugnawon sang aton sa nga palibot. Di mayo gid na no, ang importante dira nga ti gina-secure tang aton nga ikayong lawas. Ginasituit na gid makabaran nga ti hindi kita magmasakit. No, kaya pag sulay-sulay sa maulan ko kaysa do mo parang delikado mo, no? Ilabi na ko ang pagtupa sa ulan do ka alang-alang. Nga perte kay ni tapos golpeada nga magulan ka, mabasa ka, malangan ka stunga. No, that's why nga ti as always nga panugyan gid kita nga dapat magbalon gid sang proteksyon no sa aton sa nga ikang lawas. Para ti bisan diin lang kita iya ka labot, bisan din kita iya abtan sang ulan. Why gid sang problema kay preparado kita. 7 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 diri sa aton sa nga pagparagad sa palatuntunan Zona Libre. Nanong malabing talopang doon pila ka madragwan nga mabalita no diri sa aton nga pagparagad. Balikan ta karon ang director sa Emergency Operations Center no, anay City Councilor M. Ang niangot iya makabanan sa siring mga travel measures kag travel protocols. No, diri karon sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental kay ti medyo nagahalog-halog na kita. So ti ang aton sa mga kauturan nga mabakulod noon no, daw may reklamo angot sa protocol travel protocol sang probinsya sang Negros Occidental. Di daw nagamat-amat na magita halog ti nga ang daw ay naman nagasaligma to. Ti pamangkot sino ang sino ang nagahatag sang problema sa mga pumuluyo. No, so kami panibag-o kita diri nga kopya sang executive order o travel guidelines sa probinsya sang Negros Occidental. So may mabakulod nun no, nga nagareklamo.
So ibalonin naton karon kanong mahimo sa isang emergency operation center o kon sa aton nga EOC. Kay bisan pa ang NATF nagbando naman, no, nga ang 5 days nga quarantine sa mga baga pauli nga mga OFWs mahimo na lang ini sa 3 ka adlaw. Di nga ang problemado pres Bacolod kay ni ka pa kasulod kuno dayon sa Bacolod. Oh, kay kon diri lang niya sa Bacolod nahamtang ang airport why na ni problema. Pero galing kay airport didto hamtang iya makabanan sa bahin sang Silay City. Ti ama Bacolod ka siling ti why kami kasulod sa ilang mga espas dira ti paano kami makapauli sa Bacolod ti kwa nyo i-hold kamo no. Oh, so ti hindi ka man gid magdugay da sa bahin sang kwan sang airport. Magpanaog muna sa eroplano ti kung gusto gid nila nga safe gid ang tanan kay hindi na mag-agi labay da sa tunga sang airport. Sa sulod gid mismo sang airport yun ti dirap lang daan sa runway ti pasugtan na nila no ka manaog da ka magwa na lang no sa exit para sa may mga sugat man ti do ka kwan man nga matiner ka para sa airport kay ti kabalon man kita kati kung magtiner ka may posibilidad nga kung may virus ka nga dala makalaton ka na o kag kung may wala ka sang virus kag may virus sa sulod sa airport ti malatnan ka man. So ano gid dapat no ang ipatuman naton no nablang ti nagamat-amat tagtahlog so dito na pagpabudlayan ang mga pumuluyo ta especially diri sa Bacolod no nga baga pauli nga magalabay sa probinsya kay rason sang probinsya yati kay galabay kamo sa probinsya mo ti galing kay daw mo na bala no mga OFWs naton kuan ni sila no mga tawag sila gani mga kumbaga gustong-gusto nila magpauli kay ti naglawig-lawig naman ang iban supposed to be na scheduled na tani no ang ila sila pagpauli pero delayed kag postpone because sa mga protocols sa ginhulat nga magtawhay ang tanan. So kon Manila alert level 2, iba nga mga kaprobinsanan alert level 2. So expectation naton nga ti maayo na ang aton nga kaghalog na ang mga measures at travel protocols naton. Update man kita sa pinaka-latest makabaran nga vaccination booster shots no vaccination sa mga healthcare workers naton aton nga mga frontliners nga nagatrabaho sa ospital hasta padalom sa mga kabarangay mga midwives naton mga BHW naton ti mga frontliners kita gasugod na kita makaroon sa mga booster shots no so kita nga ara sa bahin sang A4 nga category sa makatapo sang media A4, A3, A2, A1, A2, A3, 4, 5 no kag sa mismo sa komuntao na gid nagahulat-hulat naman kita sa mga booster shots naton no so after 3 months iban after 6 months pero ting ibanda sa gyapon way pagidya no sang gana nga magpabakuna ti ila man iya nga diretso no so ti aton diri sa Bacolod City jutay na lang gid ang aton siri nga lalagson siri di makabaran no kag makuana naton no labot na naton ang ginatawag sini nga herd immunity ti kita nyo no so muna iya makabanana no kaseryoso kita ang kampanya diri sa syudad sa Bacolod batok sa paglagas o kon ini agod nga matuman malabot ang handom ta no nga maka-met kita sang target para sa aton nga herd immunity. Samtang dugang pa sa diri nga mabalita diri man sa aton nga paratuntunan biyahe sang Valcar Transit Conceres Bus sa bahin sang Oriental ang nagsugod na sono sa konfirmasyon sang spokesperson o kon media relation officer sang Valcar Transit Incorporated nga si Ma'am Jade Cibalios. So at least bisan pa paano no mabuhi-buhi naman ang mga negosyo especially sa transport kay ti monopoliya man galing no sang pagbiyahe sa mga bases nga tabok dito sa PIAC counterpart naton nga probinsya no ang probinsya sa Negros Oriental. Pero ti sang una daw boundary to boundary lang itabat ang series nga halin diri sa Bacolod no pwede na nga makatabok dito via Dumaguete no kay sa iban sila nga lugar ya makabaran sa bahin sang probinsya sa Negros Oriental vice versa. Kag siyempre mga hugot nga mga measures nga patuman sa mga beach resorts sa Sipalay nga ti amo ning ginadugukan sang aton nga mga kauturan nga magkadto subong nga pandemya paraan
After gati na pa idalom naman sa alert level 2 ang probinsya sa Negros Occidental kay subong mga syudad sang Bacolod, no? So may kita di karon sa interview ni Bombo Grayson Lobaton sa kay Ma'am Cheryl Dicina, ang Provincial Tourism Officer sang probinsya sa Negros Occidental. No, so damo kita nga mga posible makabanan no nga patay diri, so mayo ni at least no mapanumdom ta sa bahin sang aton sa ring nga mga kauturan, no, ang mga dapat kay hindi dapat nga milikoton naton sa bahin sang matag adlaw sa ring nga tanan. But take note, hindi kita Japon magkumpiyansa, no, kay alert level 2 nagta. So grabe na, so sa nakakuha naton maginikanan daw ay hadlok maglagaw sa mga magagmay nilang mga kabataan, no. Ang ginatumod naton mga toddlers na gidla. No, gagmay nga mga kabataan gidad isa, duha, tatlo, apat, limang tuig sa 7 ka tuig, no? Nga maglagaw-lagaw sa mall nga mong delikado. So tiini kita magdali no? Kay tanan kon sa ulihi kita makakadto kita na. So galing kita mula na, no? Panumdum ta butang nga man face mask ang mga kabataan nyo, no? Nga magagmay nga ti ginasugal nyo na lagaw sa pila ka malls. O diri ang mall naton di ginadamo-damo naman tawo sa ning adlaw sang Sabado ho. Nagabalas naman desonhan talang bla, no? So hindi naman required ang face shield, face mask na lang. Di ang kalimbawa naton do mga pangbuhian kita sa turil, no? So why pa matapos si COVID kay base kon golpihon naman kita, no? Kag sala-sala naman ta. O kag magtimbuok naman aton kaso baw pahilayo lang. O kaso sang COVID-19 sa syudad sa Bacolod 17, samtang probinsya sa Negros Occidental 13. Kabugusan nga 55 ka makaso na record subong nga adlaw. Ni santo sa data makabar sang Department of Health o kon sang DOH Region 6. 5 kasunod-sunod nga adlaw, no, ang Pilipinas sa record sang kaso COVID-19 1,500 cases sa kada adlaw. So nagadubo na gid man nga nagadubo no, ang aton sa nga kaso sa COVID-19 diri sa bahin sa bilog sa nga pungsod Pilipinas. No, so ang pag-obserbar taman ang mga kuanaton baw perte, no, mga ilimnan perte man pagdamo sa mga customer, no. Ang balantayan naton ang diri naman sa area do may namutika naman kita diba sa may Ramos, no, ang area kundi sang una sang uso to bla bumbuharol nag-viral matong twerk to bla. Nakalantaw mas to, no. Sige. Okay na lang, accepted na lang Pero naglapta to sa social media, bro, no? Sa mga news feed mo wala kagad ya. Ate, okay, sige na lang. Pasugtan ta na. No, ang nag-uso sang twerk to da bla sa may Ramos, ang mga ilimnan da bla. Uy, sus, kahagabi, labay kita da. Nagapuak naman sang tawo. So dapat palabot na mga concern sa aton ng Emergency Operation Center. No, kung EOC, no, magpaganagan lang kita. So, minimum kung mga 50% lang gid pero nagligad ang natabuan naton daw hindi 50%. No, 100% na ginutok ya mo, no? So, amo maning ang sugod ginuwa sa mga sa mga teenagers nga uhaw sa lagaw. Malo kamo di sa Bacolod, especially di sa Dalan Lacson ang night out, grabe. No, so tigin palawig-lawig pa taas-taas pagindaan naton nga curfew, no, alas 11 ning aton sa nga curfew, no. So dapat wala ka na sa may makitaan nga aberto nga mga establishmento kon pangot na sa alas 11, no, tob alas 11, alas 12, alauna, alas 2, alas 3, alas 4, no, sa alas 4 sa ang kaagahon ang aton nga curfew. Tingin mo, ang ginahin mo may establishment, no? So alas 10 pa lang, kasang una sa alas 10 ang curfew, alas 9 pa lang sarado na sila, to. Pero subong, alas 10 ka panirado, na mataman sa panirado, kay pag alas 11, close na kag ubos na pauli ang mga empleyado. Sige so kuha na, no? Simple nga mga reminder, no? Sa aton sa nga mga kauturan nga, kung kaisa ginasilingtang nagakalipat man kita, no, sa ato sa tagsa ka mga kaugalingon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 18 minutos na nakaligat sa takna ng alas 7 sa gabi. Oy, grabe, 35 dias na lang. Pasko na. No, pangot gigina mga kabanan sa December 25, no? So November 20 nagtasubong, no? So 25 o kon 35 dias na lang Pasko na.
malamig ang simoy ng hangin. Ang pagtapos sa siring semana, buwas Domingo pagka Lunes, no? May isa pag semana ang bulan sa Nobyembre, no? Kag of course ang mga nabilin, no? So may 8 na lang kaadlaw eh. O kung isipon naton ang Nobyembre may pila ko Lunes ta is 8, no? But kung sugod kita buwas, no? May 9 na lang kaadlaw. Or 10 na lang kaadlaw, no? Bugto ng orango sa bulan sa Nobyembre. O kamagasulod na kita sa bulan sang Disyembre. O sige, ang pamangkot naton, no? Mangin merry balang aton sa ring Christmas. May party bala ang aton nga Christmas. So ang makasabat sina kita sa gihapon, no? Nga kung sa din para nga may party nga aton sa ring Christmas, no? May Christmas party kita in short, no? Gibaliskad ko lang. Amat-amat na ta. No, kadto sa mga vaccination centers, no? So speaking sa mga vaccination centers naton, may National Vaccination Day agi-declare ang gobyerno sang pungsod Pilipinas sa palabuton sa November 29, November 30 kag December 1. So tanan nga mga vaccination centers naton diri sa syudad sa Bacolod i-open, no? Hasta sa mga kabarangayan para sa parigyon nga National Vaccination Day. So nahitso na ang mapreparasyon diri mga kabaran sa bahin sang syudad sang Bacolod. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi. Diriman sa aton sa nga para tuntunan. Sa aton sa nga mga kabombo kag mga ka-Star Nation. Sa tunga-tunga sang adlaw, nga kasingahan, sang adlaw-adlaw, nga kasiyahan diri sa 1-2 Panalo Promo Part 20. Natala na naman nga mag-abot ang 1,000 o kon 1,080,000 pesos do nga cash prizes. So ining para sa mamaswerte nga mga winners naton para sa aton nga enhanced swerte sa palengke sang Star FM kag Bombo Radio Grand Draw winners. No, so ang ato sa nga mga winners sa diri mga kabaran sa enhanced swerte sa palengke. Nga ginparigan naton ang Grand Draw sang kalikdan nga Setyembre 8 tuig 2021. No, so amo ini ang final balance ng 6 million pesos na total prizes nga ginpanagtag sang enhanced swerte sa palengke sa bahin sang second quarter nga promo sang Bombo Radio Philippines. Sa sulod sang isa ka tuig, no, may 3 ka makabukusan nga mga promo, no, ang Bombo Radio Philippines. Magluwas pa sila sa mga special projects naton, no? Ang aton nga mga special projects like ang pagpanagtag naton sa mga radyo kag cash, no, diri sa Bombo Radio, no, kag iban pa, no. So amo lang ning nami kay ti bisan pandemic inibot silingon nga hindi kita, no, makabulig, no, sa bahin sang aton nga may pigado nga mga kauturan, no. So diri pagid gani mas palabawan pagid sang Bombo Radio Philippines, no, ang ginatawag nga serbisyo publiko. Ang pag-ulikid, no, sa mga pigado naton sa nga mga kauturan ay bansa na is nadulaan sang trabaho, no, because sa pandemya. Ang iban tara lang sa balay, no, kag siyempre hindi makagwa, no, kay nahadlok because ng COVID-19. So ang pamangkot pwede gid lang makadaog kamo bisan ara kamo sa inyong sulod sang balay ang sabat huo. So diri sa Bombo Radio kag Star FM Bacolod para sa aton nga awarding sa grand winners naton, no, sa bahin sang enhanced swerte sa palengke sa Star FM kag Bombo Radio, no, sa palabuton sini yang Lunes, no, November 22, no, 2021. So ginapanawagan nato ng mga masunod aton nga guaranteed prizes winners, no, nagdaog sang 20,000 pesos, 10,000 pesos kag 5,000 pesos. Kag pwede mapakikita ka mga winners nga makabaton man sang consolation prize nga 2,000 pesos. No, ginapanawagan naton nga major prize winner nga si Maria Rona Sambitan sang Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City. Maria Rona Sambitan sa Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City, winner sang 20,000 pesos. Ginapanawagan taman si Helen Palma sang Purok Pagidat, Barangay 29, Bacolod City. Helen Palma sang Purok Pagidat, Barangay 29, Bacolod City, tagdaog sang 10,000 pesos. Kag subong man si Desiree Bangkilyo sang Barangay Baliwagan, San Enrique Negros Occidental. Desiree Bangkilyo sang Barangay Baliwagan, San Enrique Negros Occidental, tagdaog sang 5,000 pesos. Si Agripina Longgaket sa mga consolation prize winners naton, no, sang Tutong 4, Lunok Street, Barangay Felisa, Bacolod City, no, tagdaog sa 2,000 pesos. Ginapanawagan taman si Noe S. Pailagaw
sang Purok Santol, Barangay Mandalagan. O Lunes kita diriha sa istasyon sa Bombo Radio. Marvy Moses Hardinico, no, sang Parawan, Talok, Bago City, Negros Occidental. Maria Army Salvi Aligen, sang Purok May Gugmaon, Barangay Panukoy, kag Sheila Ansag, sang Crossing Martisan, Cadiz City. No, sa liwat suliton ta, Maria Runa Sambitan, ginapanawagan naton, Helen Palma, Desiree Bangkilyo, Agripina Longgakit, Nuy S. Pailagaw, Marvy Moses Hardinico, Maria Army Salvi Aligen, kag Sheila Ansag, no? So sa palabuton nga Lunes, sa liwat suliton ko, palabuton nga Lunes, ang awarding sa aton mga grand draw winners ang enhanced sorte sa palengke sang Star FM kag Bombo Radio. No, alas 10 ang takna sa agad dapat, no? Alas 10 ang awarding naton. So 8 o'clock, 9 o'clock o dapat ari na kamo diri, no? Para pa sa magapatiguron nga pag perma sa mapapilis, no? So kay ang warding ta exactly 10 o'clock masugod. Inibot sa alas 10 pa lang, alas 10 kamo makadto diha. No? So dapat ari na kamo diri, no? Early pa, no? Kay may mga pagaperbahan pa kamo nga mga papili. So parahin man ang aton sa nga kasyahan tubtob sa adlaw sang Pasko, no? December 25, 2020, na para sa ato sa nga promo ang 1 to panalo part 20. Araw-araw balde-baldeng pa-premyo na may kasyahan pa. Samtang kamodera wala untat, no, sa paghulog sa inyong mga entries, wala man sang may makapugong sa Bombo Radio Philippines sa pagpanghatag sa mga premyo sa 3 ka mga winners na to adlaw o kon 15 ka mga winners kada semana kag sa sulod sang 6 ka oras ang amo ang nagahulat, no, sa tanan ng mga masarte nga magadao. No, so 7 ka semana ini pagpanagtatad adlaw sa mapapremyo 3 ka mga winners kada adlaw, Lunes to Biyernes. So ano pang inyo sa ginahulat, mag-entra na. No, sa aton nga grand draw, ari, no, ay pang grand draw probalan ta na. No, nga aton sa nga mga papremyo. Sa prabuton nga grand draw, no, may magadaugid na grand prize winner naton mangkagmangin ika-74 nga Bombo Milyonaryo. May kabayan sa Bombo Millionaires Club sa December 25 mismo sa bado inang adlaw. No, so automatic makadaog na sa 1 million pesos. Sino yan? Kabay pa nga diri Japon sabay sa sudad sa Bacolod, no, kag probinsya sa Negros Occidental. Kag syempre may tag 50,000 pesos man nga magadaog, isa ka winner magadaog sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, kag sa National Capital Region. Kag aton nga guaranteed prizes diri sa sudad sa Bacolod, may magadaog first prize sa Grand Draw December 25, 15,000 pesos. Second prize 10,000 pesos and third prize is 5,000 pesos. Ato sa mga daily winners sa kada istasyon sa Bombo Radio kag Star FM, 3 ka mga daily winners, 15 ka winners kada semana, makabaton sang premyo nga kabugusan 1,150 pesos. Ang breakdown sina 500 pesos nga cash, no, kag worth nga 650 pesos sang gift pack. Lunes to Biyernes na sa sulod sa 7 ka semana. Magpadala lang sa inyo sa elementary sa sulod sa puti nga sobre ang masunod nga mga proof of purchase. Pwede ka mo na makalakip sa isa ka empty stand-up pouch kon label sang Silver Swan Vinegar. Kaglakipan nyo na sa isa ka empty sachet sang Silver Swan Wow Sarap o kon Wow Sarap 8 grams o kon 4 grams. Equivalent na sa isa ka entry. No, so empty stand-up pouch o kon label sang Silver Swan Vinegar plus ang isa ka empty sachet sang Silver Swan Wow Sarap 8 grams o kon 4 grams dapat may lakip gid ina, no? Ang Wow Sarap pilian nyo lang isa na ka entry. Silver Swan Sukang Puti Sarap Asim kag Silver Swan Wow Sarap All-in-One Seasoning siguradong wow. Pwede ban makalakip sang isa ka sticker kon coupon sang Orocan. Isa ka sticker, isa na ka entry. Isa ka coupon, isa na ka entry. Sa tagsa ka pagbakal nyo sa Orocan products, mayroon na sang sticker, so kuhaan nyo yung sticker kaya pwede nyo magamit as proof of purchase. May coupon man nga ihatag sa inyo, no, basta nga magbakal ka mo sa produkto sa Orocan. No? Ang coupon nga napagkit na bisano nga promo sang Bombo Radio, pwede gid nga ipasakop nga mangin valid entry. Pwede man maglakip sa sobre sang isa ka empty sachet sang Zona Dio Lotion. Isa ka empty sachet sang Zona Dio Lotion sa bisano lang nga variant. Isa na naka-entry o kung isa ka empty regular nga Zona o kung junior nga roll-on sa bisano lang nga variant, isa na naka-entry. So use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Kag syempre, no, haraman isa ka bottle cup o kung takop sang Alfonso Brandy. Isa ka bottle cup o kung takop sa Alfonso Brandy in any size. May light platinum zero o kon Solara. Sa Alfonso Brandy, get sang lasang hanap mo.
Kag subong man, pwede ka mo makalakip sa isa ka coupon sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Isa ka coupon igatag sa tagsa kay sa 14 ka pesos. Nga balo sa pagbakalo kung pagprenda sang malahas kag relo. Sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. So kag syempre, ara man dira no, isa ka empty blister pad o kon banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule, isa na ka entry o kon panyawan banabaw kon garlic plus makabuhay food supplement capsule, isa ka entry. Kung may napilian na ka mo nga ma-proof of purchase ato sa ringgagin panglawag, isulod na sa puti nga sobre white legal size envelope no, siliwan sa maayo. Sa likod sa sobre sa mo kompleto pangalan, edad, address, contact number, ang signature, week number, no, kang pangalan sa proof of purchase ng iyong sarigagin gamit, kag ang title sang promo, no, ang 1 to panalo, part 20 sang Star FM kag Bombo Radio, kag i-care of nyo sa Bombo Radio Bacolod. Ihulog sa mga designated drop box centers. Bisan diin ka lang, diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya, no, sang Negros Occidental. Ihulog ninyo dira, no, bisan diin ka lang diri sa bahin sang syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. O kung diri man mismo, no, sa istasyon sang Bombo Radio, ari lang kami diri, no, sa garahe lang no, hindi na ko magsaka di sa CBS building. Ara lang sa garaheng ato sa nga mga drop box centers. No, so ti sa aton sa nga makonta at the same time sa aton nga makabombo. Let's say for example kung hindi makaabot no sa na talana nga oras ang winner ngato sa rigin lawag, so ma-forfeit ang nga premyo, so magagabot kami liwat sang bag-o nga winner. Magagabot kami liwat sang bag-o winner kung hindi ka makaabot within 6 hours. So dapat no, kung nagpadala ka mo sa entry ninyo, hindi man magbulag sa pagpamati sa Bombo Radio, basta ikaw isa na sa mga maswerte nga magadaog sang dalagko nga mga papremyo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Nabata nato sa mga headlines, pabalik nato, may kopon na nato ang director sang EOC, no, kon Emergency Operations Center, si former City Councilor M. Ang. Suranta duga mga concerns rin sa mga Bacolod, especially sa mga protocols, travel protocols sang probinsya sa Negros Occidental nga daw nabudlayan gid ang mga Bacolod nun. Di ambot paano ini? No? So ano na namian kita nga mabudlayan ang mga kasubong tang mga Bacolod nun? No, nga mapauli diri kay maagi sa probinsya ti istiktohon tagid. Di way na gani basta fully vaccinated ka na okay na lang na, no? So kag kung sa Bacolod nga concern, depende man sa gapo kay ti kabalo naman sa mga proseso da, no, mga measures nga dapat himuon sa aton nga mga domestic tourists o kung mga pumuluyo nato kabalik-balik bagwa sa probinsya, sa syudad, sang Bacolod o kung mga OFWs naton. Isuranta pagkatapos ginamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Bacolod #1 Paradyo Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens,
kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure,
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaloan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress
of her children. So tahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Pabalik na sa aton sa ring pagalagad. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippines sa Red Time. 43 minutos na ang nakaligad sa takna kalas 7 sa gabi. Nagkapad po nagkapati diri sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre po sa alagad Bombo, Pons, Espino. Sige, ara sa piyakilin niya ato sa ring director sa Emergency Operations Center, no, sa syudad dia sa Bacolod, no, former City Councilor M. Ang. Agad ni istoryahan naton ini mga concerns ta, no, sa mga Bacolod non, no, check ta. This time, no, director, mayong gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, po nimo si Bombo Pons. Hello? Okay. Ayong gabi, Bombo Pons. Yes, salamat gid, no, sa siringa time, Councilor, no. Sige lang do, okay pa man ang audio ta Bombo Harod, no. Anyway, kay isa sa mga unahon guro naton ang mga concern no sa mga Bacolod noon, no, at this time. So ano ang ining sa mga travel protocols, no, man sa diri nga ti ginapatuman sa probinsya, no. So ang aton nga AOC may mga report nga nabanton nga do medyo nabudlayan ang mga Bacolod noon nga magpauli diri Councilor sa sa Bacolod City. Yeah, actually, Bombo Pons, for the last few days, kadamo gid sang nagareklamo sa aton nga in fact may mga iban nga mga taga Bacolod nga wala iya nakasakay sa ilang nga mga supposed to be scheduled nga flights kay tungod nga all of a sudden paglabot dito sa check-in counter gina-require sila sang S-Pass. Ang aton bag-ong executive order ginpirmahan ni Mayor Bing Leonardia, wala na naga-require sang S-Pass para sa inbound pass ng mga pasahero, Bombo Pons. Kung ikaw fully vaccinated na, Councilor? Okay, dali lang gid masaylo na lang kami guro sa kwan ano. Matawag na lang kami sa number mo. Kay daw medyo kwan gid, no. Mahina gid ang aton sa ring audio. Ang sulod diri, no, ni former City Councilor ang director sa Emergency Operations Center. Sige, para mas manami-nami audio naton dito na kwan galing, no, ang mga barriers plus aton nga signal sa subong siri nga gabi. So 45 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi diri sa aton siri nga para tuntunan. Okay, nag-echo kita ko on air Bombo Harold. Sige, no, diri lang tamagi sa special com, no, ni Director M. Ang, no. Sige, check ta diri ta sa piyak nga komunikasyon, no. Yes, Director, may gabi sa imo sa liwat, live ikaw sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Pons, mayong gabi man, mayong gabi sa tanan nga nagapamati subong sa Bombo Radio sa imo program Zona Libre. Pasensya, medyo mahina ang internet diri subong medyo tudo ang ulan diri sa amon. Sige. Wag isa problema. Anyway, mas klaro na, no? Subong sa nga gabi. Kay nagtawag ko sa imo kay there are some reports nga nagpadangat sa reklamo dira sa AOC nga Bacolod noon nga nabudayan sila sa mga travel protocols nga gina-implement karon sa probinsya sa Negros Occidental, Director? Yes, sa matter of fact, reklamo sa aton sa mga taga-Bacolod. Ang iban wala din sasakay, no, na miss nila ilang flight. Kay tungod paglabot nila sa check-in counter, gina-require sila sang S-Pass, Bombo Pons. Whereas ang aton yung pinakabag-o nga executive order na permado ni Mayor Bing Leonardia, nagasilin nga wala na kita required S-Pass kung ang pasahero fully vaccinated. Ang kinahanglan na lang i-present ang iyang bakuna card or vac certificate or vaccination passport, no? Either sa matatlo na, pwede na nga amo na lang ang aton na gina-require subong para sa mga travelers. However, meeting naton, ginsapol naton kahapon ang mga managers ang tanan nga airlines na naga-operate diri sa Bacolod, sa Bacolod Silay Airport. Kag ang ilang nga ginahambal sa aton amo nga
may directive halin sa province nga ang tanan niya nag-abot sa Bacolod Silay Airport dapat may S-Pass gid. Naghambal gani ang manager sang Philippine Airlines na ang Bacolod kay wala na yan nag-require sang S-Pass. Vaccination card na lang gina-require. Ang sabat sa iya sa province is that ang airport ko is located in Silay. So kinanglan ang mga pasahero nga mag-apply pa sang transit pass. Bombo Pons. So gusto ko karoon para sa aton mga tagpalamati kay sa mga taga-Bacolod nga nagreklamo. Actually, ang mga taga-Bacolod na na-inconvenience sinisang bagong policy sa airport na actually nag-istorya magkita sa head sang kaap kay para nga maklaro ni kuntani naton ay malo lang namon nga as far as Bacolod City is concerned, wala na kita yan nag-require sang S-Pass. Ang aton gina-require na lang kung fully vaccinated ka is ang ibo lagi dyan nga vaccination card. And that is all. Wala na sa iba niya requirement. Ini kay tungod ang aton katuyuan, Bombo Pons, kag ang focus naton subong is to reopen our economy. Isa ka importante nga aspeto sa pagbukas ng ekonomiya, ang efficient nga transportation services. So, dala na ang mga flights, ang mga buses, ang public transportation. So, ang aton yung mga pasahero, Bombo Pons, na supposed to be pakadto sa Bacolod, wala na kinanglan sang transit pass kay why man sila nag-transit sa Negros Occidental. Nag-disembark sila sa Silay Airport, which by the way is ang Silay Airport naton is a national government airport, no? So mag-disembark sila dira kag magsakay sa salakyan diretso puli nila sa Bacolod. Sa ilang puluyan sa Bacolod. So sa amon sa sa Emergency Operations Center, wala gud sang kinahanglan na mag-require sang transit pass ang mga pasahero na tulong ya sa Bacolod. Ever since sugod isang aton pandemic, sang limited na ang aton mga flights nagapasulod sa Bacolod. May separate lane kita permi, Bombo Pons, para sa mga taga Bacolod, lain nga lane. Ang mga taga Negros, lain nga lane. Kaya there are times na lain ang aton requirements, lain man ang iya sang province, depende sa aton community quarantine status. So, amo na nagabutang kita sang lain nga desk para sa mga arriving passengers nga mga taga Bacolod, Bombo Pons. Okay, no? So, ang kwansin na iya, no? Kay sa Bacolod, medyo late gani iya, no? Kay naka-alert level 4 patasang ligad. So sila sa alert level 2, no? May diferensya ay Hans ang alert level 4 kita, alert level 2 ang province. Same in Japon ang mga dapat i-execution nga requirements ang mga magapauli, Councilor? Actually, Bombo Pons, subong pareho lang kita sa alert level status. The province and the city, pareho lang alert level 2. So wala gid sang diferensya. Kay pareho malarang aton subong status as far as the number of cases are concerned. As far as COVID. So kay dapat mag-isa man lang, no? Kay isa man lang kita bika level, ano? So yes. Ang kadugayon nga sabi pag disembark sa mga pasahero, so ano bikalawi estimate mo, Councilor? Ambot may 5 minutos. Kaya nag-aagi pa ni sila sa sulod mismo sang airport? Well, pag kinaog mo, when you arrive, magabot ka sa airport, kinaog mo, kung may bagahe ka, kung may bagahe mo, tapos diretso ka na sa gwa, diretso ka na sa salakyan mo. Kaya pagwa ko sa arrival area, sang aton na sila, Bacolod Silay Airport, para naman na tayong gahululat ang mga salakyan sa mga pasahero nga nagalabot. So, in effect, wala ka ginaya na sinerya ito. Pareho lang na bala, nagpasilay ka, pakanto ka sa Bacolod. Why the diferensya, Bombo Pons? There is no need na pabudlayan tapagid ang aton ng mga pumuluyo, ang mga pasahero, by adding more burden, by adding additional na mga pabudlay pagid sa aton ng mga pumuluyo.
Oho, kay ti na kapila na nga daan ma-postpone ang ila sa ding schedule sa pagpauli. So siyempre, ti kita yung mga Pilipino kung magtrabaho ta sa ibang pungsod, ginapilit talang na mo, no? Nga magbulag sa pamilya ta, ti kung halos pala doon, hindi ta gani magbiya diri, no? Magali kay sugo sa kapagiduhon, ano? So, ti kabalo naman gid na siguro sa mga protocols man, measures ang gusto magpauli diri kay ti like for example ang pag self quarantine, so daw given naman na gani, director. Yes, actually, ang ato nga mga pasahero, Bombo Pons, they are well aware at sa sila mag-book ng ticket nila. Kabalo na sila kung ano ang mga patakaran, kung ano ang mga guidelines, ano ang mga requirements. Amo man na gani ang rason nga nagahulat na sila sa executive order, gahulat na sila sa mga bag-o nga policy kag mga guidelines antes na sila mag-call sang ila ticket kasi kung hindi mo magamit ang ticket mo kadako man sa mga penalties and surcharges ang mga airlines, no? So ginatiyo man na nila. So amo na nga daw lately like sang 2 days ago do mga 21 ito ang nagreklamo sa amon nga wala sila gipasakay. Kay dito na lang nila nabalaan sa ngara na sila sa airport nga kinanglan gali S-Pass. So kung Bombo Pons, maila kung may access ka sa internet, insigida kung may data ka or kabalo pa maggamit ng internet, ang lain pag hindi ka makabalo mag-access ng S-Pass, why ka kabalo kung ano himuon mo, naapiti sila sa time. Why sila nakalabot, nagsiraduhan sa check-in counter, wala makasakay ang mga pasahero, and napilitan sila pagpuli liwat, yung mag-rebook, kay tungod na sa mga additional requirements nga wala gid na iya nabutang sa aton requirement. So, clarify ni naton sa mga airlines nga as far as Bacolod passengers are concerned, ang gina-require ta vaccination card lang gid and that is all. Mo gani, no? Kay balo ka direktor, nabatian ko na ni ano to kung sa isa sa mga nagapapili man nga daw ay kuno nagaisa ang Bacolod ga ang Negros Occidental, no? But to be frank, no, sa aton nga mga listeners, kita like abi sa Bacolod, ti ano gusto jud gid man nga makapauli sila nga ti hindi na manginhasol mo kun way na abi balabag ilang nga pagpauli, no? So dapat amo ini so ay kita time abi nga mag-approach sa province nga ti kun pwede ti areo numero 21 nagreklamo ti kung pwede kung anong taning aton nga ang inyong guidelines sila para nga hindi man sila mabudlayan. Actually, mayara kita nag-request kita sa PAAP and nag-coordinate mo kita sa DILG na ma-coordination meeting kita ang province kag ang city para nga clarify ini ang mga policies nga ini kag mga requirements kasi no pulos sang aton naman yung LGU kung hindi man kita makapatuman sang aton kaugalingon na mga guidelines naman niya kag pagpatulundan. Bombo Pons, ang rason sina kay ginabase taman sa actual situation naton diri sa on the ground, no, kung ano ang gakalatabo, kung taas ang aton kaso ginastriktuhan ta. Kung medyo nagdubo naman ang cases kasi luwag-luwagan ta naman kay ang katuyuan ta sini hindi ta pagtagaan sa kabudlayan ang aton mga pumuluyo. Ang aton mga nagabiyahe nga mga kababayan naton nga taga Bacolod nga babalik diri sa Bacolod sa aton syudad, hindi kita gusto nga madugangan pang ilang nga kabudlay. Kay subong nga mga tiyempo ka stressful na nga daan magbiyahe, pulbaan ka kay may pandemic pa, may virus pa, no? Tapos dugangan pa yun sa stress mo, nga paglabot mo na ma-check-in ka, hindi ka pag-ipasudlot, hindi ka pagtagaan sa boarding pass, hindi ka pag-i-allow nga magkasakay. Kaya tungod may kulang ka nga requirement. Nga in the first place, inang requirement ngayon na, wala na iya. Why na require kung tani? So nagdugang lang sa additional burden sa ato ng mga pumuluyo. Okay pa man gid siguro sa may natabo nga dito na lang sila hugpa sa Ilon din, tabok na lang di sa Bacolod. Actually, kung mo na matabo, masapos pang Iloilo, kaya Iloilo open na sa Bombo Pons, wala naman sila requirement. Oo, so wala naman ka-require ESPA. Ang province naman subong ang nag-require sa ESPA. Ano pa to ganitong isa tong siling mo gina nga requirement nila?
Actually, amo na ang transit pass. Oo, Ang ginatawag transit nila pass. nga Ano na sa transit pass para it takes a day pa, weeks, no, para ma-approve ina. amo pa na isa ka problema, Bombo Pons, kay mag-apply ka as pass sa province, kadugay pa na ma-approve. Oy. So, kung mo lang nabalaan, taga Bacolod ka, wala ka man yung idea nga ang province may mga additional requirements, kung nasubong ka lang ma-apply, maalang-alang kay gid makulangan, kay gid sa tempo, hindi gid makasay. Okay. So tani so inayati sa mga compensation naglabot sa ano natabo to sa 21 to, director? Nag-rebook sila sa ilang flight, Bombo Pons, pero hindi hamak na pangakig nila sa aton nga hotline operators. No, sa aton nga Comsen command center naton nga ang mga operator, grabe ilang pangakig kag reklamo. Kay tungod nga abi nila ang syudad ang naga-flip-flop, naglabaylo-baylo sang policy. When in fact, kaya consistent kag amo na ang ginasunod naton kung ano ang napaidalom sa Executive Order number 53 ni Mayor Bing na nagasiling wala na kitaya nag-require sang SPAS. Okay, sige. Anyway, sige lang kay taga-aman namon simpo ning makasabat ang probinsya, no, sang Negros Occidental kay ang gusto naton diri mag-isa kitaya mo, no? Kay magsiling ka Bacolod, Negros capital cities Bacolod, hindi naman kita guro magliliwan sina diri Kasalor? Yes, Bombo Pons. And wala man kita reklamo sa kung ano man niya ang policy sang province. Iti, syempre, independent, autonomous, man na iya ang Tutamo man, may independence man niya ang Bacolod City. Wala man kita reklamo sa kung lain ang ilang policies. Pero sa aton, pareho sa ginambal kung nakaina, ginabase na sa aton nga number of cases, sa aton diri nga mga sa sitwasyon naton diri sa Bacolod. Like I said, hindi kita gusto nga papudlayan ta ang aton mga pumuluyo. As much as possible, kung anong pinakamasuluhay, kung anong pinakamatawhay nga pamaagi, ginabuligan, gina-accommodate ang aton nga mga residente nga nagabalik diri sa Bacolod. But without compromising the safety sang aton nga the rest of the city, no? So amo na nga sang pag-ask kayong aton cases, nag-require kita RT-PCR test. Subong naman nga hindi na masyado katag-as, nagdamo na ang vaccination card na lang aton gina-require, which is now more convenient kag mas mahapos para sa aton nga mga taga-Bacolod. Mo gani, no? Namigid nag-after kita, no, sa mangin win-win solution sa nadara, no, director, no. So nami man gani kun kaistorya na kamusang province, di ba may mga busman ang Bacolod City, amo na lang ni matambay ito sa Tarmaco sang airport, hindi na magsulod sa kuana sa mismo sa sulod gisang airport para nga magkuha sa bagahe, direkta nang naog na lang direkta sa aeroplano kag diretso sa basang Bacolod. May mga security procedures man ang kaap ang airport administration na Bombo Pons. So depende na sa aton sa airport authority. Pero kita ma-abide lang kung ano man gid ang policy. But at the same time, kung ano man ang nakasulat sa aton naman yan ng mga local na mga lahi, amo man na yang aton nga ginasunod. Okay. Sige. Anyway, may at least may informasyon kami halin dira sa imo, no, para nga may ipaklaro magita diri sa province. Councilor Canto, kita kadali, no, sa aton nga kuana, no, nga vaccination diri sa may syudad sang Bacolod. So sa mga booster shots naton, so ginauna ta gina mga frontliners. So anong latest nga update subong, no? So may mga naga-refuse pa sa gyapon sa mga booster shots, anong mga problema abi nga na-encounter naton since nagsugod kita sini. Ang booster shots sa Bombo Pons, nagsugod kita sang November 17 para sa A1, no? Medical frontliners lang inianay ang ginuuna naton, kaya ginauna sang DOD. Kay tungod ang ginatanaw pa ni under pa ni siya Bombo Pons emergency use authorization man gyapon, no? Kay sa pagtuon
una nga patagan anay ang mga workers naton sa frontline health services. So November 17. Sa December 6, Bombo Pons, magasugod na kita hatag sang third shot or booster shot sa aton nga mga senior citizen. Kag sa December 13, para naman sa mga individuals nga may comorbidity. So amo nang aton nga schedule. Ang aton nga booster shot again is voluntary. I mean, so depende sa imo kung luyag ka magpa-booster shot o kung hindi. Depende sa tao. But of course, gina-encourage me, especially sa mga workers in the frontline health services, nag-atubang din sila sa mga pasente na may COVID o Bombopon. Okay, no? So anong expectation naton diri, no? So far kung ano naton ang observation ti do ay magi sa may naglain gid nga majority, no, sa pagbaton sa bakuna kay una gining aton nga mga frontliners gani, Director? Yeah, why gid nang serious nga adverse reaction or adverse effect sang vaccination so far. Sakto ka ang una-una tagit pagtagaan. Ang una-una gid nagsugod kita March 5 sa aton nga vaccination program. Ang first day gid sa vaccination naton March 5, mga doktor ang una nga nagpa-inject para sa aton nga mga vaccines. And so far, Bombo Pons, may mga may mga mild na allergic reaction. Other than that, wala gid sang mga non-serious na adverse reaction or adverse effects sa vaccination. Sa aton record, Bombo Pons, ang total na A1 o kung mga workers in the frontline health services na anta na mga 16,000 na kapin sa 16,000. So amo ba na gina-expect naton nga magabaton or muni sila mga tao nga willing man hopefully na administer sang booster shot or third shot na ginatawag. Okay, no, ma-booster shots na ang mga frontliners hasta naman na sa mga kumuntaong nakabaton man second dose, no, kung duwa ka dose. So still ato na pilasyon ni Japon na counselor, no, sa mga do ay gid nagabaylo ang desisyon hindi magbaton sa bakuna and hopefully mabaton na sila. Yes, Bombo Pons, ang in the last 2 weeks, pigid kami kay kadako din sa pag-pick up naman kaga nagdamo naman ang mga nagpabakuna sang first dose. Kinalabuot kasi nakuha sa mga outreach naton sa mga remote na mga purok, sa mga hard to reach na mga communities na ginapangkantuan ta, nagdamo na nakumbinsi. We found out na nalaan namon Bombo Pons nga ang iban, ang rason lang gid nila kay tungod nalayuan lang sila yung magtanto sa mga vaccination centers. Amo lang gid ang rason nila nga wala sila nakapagpuna. Pero bla sa nagit ang kantuan namon yung mga layo ng mga purok, ng mga remote nagit ng mga purok. Bakit sila nga why sila nakapagpakuna? Una, wala sila kuno pamasahe pakanto sa downtown para magkanto sa mga vaccination sites. Ikaduwa, malayo. Ikatatlo, hindi sila kuno ka-afford nga mag-set sila sa trabaho. Kaya lang gid nga magpila kapag pagpakuna. So, yung ginadala naton ang aton ng mga vaccine, the weekend, nagakadto kita sa mga remote gid nga mga barangay. At sa namo, kadako sang numbers nga napunahan naton. Sige, no, bauti kabay pa, no, kapag sige until sang aton nga National Vaccination Day sa last week sa November, ano, Councilor? Yes, may ara kita 3-day National Mass Vaccination Campaign, November 29, November 30, kag December 1. Kaya gina-expect naton nga dako ang aton nga number of pulod dons nagpunahan naton sa 3 na kaadlaw. Kag hopefully kung malabot naton ang target, ma-cover na naton ang 100% sang aton eligible population. So with this, thank you Gid sa saring mga information. Happy weekend sa imo. Thank you man, Bubupon. God bless. Let us all stay safe. Okay. Salamat ang Director sa Emergency Operations Center ko ni EOC sang Sudan sa Bacolod, no? Ang
Di mo tong payag, no? Gareklamo nga naglabot sila sa Emergency Operation Center. Actually, dito may quandary, may may ari kita sang sang kopya sang executive executive order, I think ni Bombo Arol di ipakita be, no? Kay kuana tabla ang S-pass kag ang travel pass, no? So ti na mention diri ang province, so ibalaon tali niya, no? Kung kakad pasabton tagid ni, no, ang probinsya. May 21 ka nagreklamo sa EOC kay ginpabook naman ilang nga ticket kay ti mapuli sa Bacolod. So mula na ng problema kay ang airport na hamtang dito sudad sang sila nga sakop sang probinsya, no? So ang mga guidelines sa Bacolod City kag sang probinsya sa Negros Occidental doy nagasanto, no? Pero kuha na kita, di ba, do pareho nagta level 2 na ta, no? Alert level 2 na kita, no? So ti ang balita halin sa EOC iti daw ginapabudlayan pa kuno ang mga Bacolod non, no? So kabay pang hindi magsulod diring pamulitika, ha? Kaya aton sa diriti konserta nga makapauli ni sila yatani, no? Bacolod way na problema basta fully vaccinated ka, way na, no, mga spas. Oh. So diri, no, may na at least sa travel guidelines sa tanan nga incoming passengers, no, via land travel may ara man sang sa air, no, kundi sa bahin sang airport. Pero sa land yan daw nag-open nagtaya kaya ang probinsya iya daw may ara na to isang kwan, no, sang agreement sa Balacar Transit nga pwede na makatabok to ang mga bus sa Balacar Transit sa counterpart nga probinsya naton, no, sa bahin sang kwan, no, sa bahin sang Dumaguete. Oh, sige, no, i-reserve ta lang niya. Anyway, para makasabat, no, in fairness man sa probinsya. Bagay ti ako na paglantaw sa nidariti kung fully vaccinated naman lang, pero okay naman lang na, no? Kay matamat naman lang kita kahalog ya subong, no? Kag ang politika paigad ta na angay, no? Dugay pa tong eleksyon, no? Base kun amo paning panugod nga ti ang tao magsunggod man sa inyo bla. Oh, muna, no? So aton mangin transparent lang kita, no? Hindi man na magliwan kung Bacolod nun ka, kung Negrosanon ka. Oh, di ba? Oh, sige lang. Kag sa part sa Bacolod, it's high time naman siguro ni nga magsapol abi kita, no, sa bahin sang mga opisyales man sa probinsya, at the same time sa probinsya man, no? So hindi ta siling ato nagapatayog-tayog kita sa ngihi tadi, no? Kag ti parang daw kuno na lang gid nga ti daw hindi kidya magluhod ang isa ka isa sa aton. O why sa may maluhod kuno mo? Oh, may magluhod. Oh, ti ano may tabo? O sige, hindi siling isa lang maluhod, dapat duwagid. O nga mag-isa unite kita anay subong, no? Kay ginaamat-amat naton dre makabanan hitso, no, kag ibalik sa amat-amat sa normal ama sitwasyon naton. Nagdulubo ng kaso ta, ha? So amo nang pasalamatan ta kay mapumuluyo ta naga-cooperar gid sa mga pagpatigayon sa mga minimum health protocols. Sige, so ibilin ta na hopefully kung di ta mingagaw karon ti buwas pa sabton ta na. Anyway, sigub one call away malang na. Sige, so 10 minutos sa kaligad sa Takda Rososo de Santo na palatunturan. Sekta na report ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol, no? Ang biyahe sa Balacar Transit to sa Negros Oriental, no? Kasado na kag naghisog tanay na ang ang probinsya sa Negros Oriental kag Negros Occidental kay pasugtan nga makabiyahe ang mga buses sang Balacar Transit Incorporated. No, pagkadugay-dugay man rapit man duwak tuig ba, no? So subong lang ni natabo kay nagligad sang MGCQ na ti may ayo na to tani, no, Balacar Transit, pero na no, na sabi naman kay nagtinaas naman ang kaso ta. Ang Delta variant nang atake naman sa aton. Ikay mo na. No, so mo mga problema nga ginalokdo naton sa sining pandemya. O sige, check ta si Bombo Grace rin Albaton sangot sa sari report. Bombo Grace, sa report, please come in. Bombo Grace. Okay, sige. Standby sa ato sa ring nga bakot at the same time sa ato sa ring nga mga kabombo, no? So oo. Sige, dapat hindi ta magkwan sinada. Okay. Away ka pa kabalo.
So 13 minutos ara kaligad sa taknang alas 8 diri man sa aton sa nga palatuntunan. Balikan ta si Bombo Grace Lino Baton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bobo Pons. So, may nga balita, Bobo Pons, no, sa bahin sang transportasyon, no, gingkwaan, tas ang pahayag ang spokesperson sang Vallecar Transit Incorporated sa subong adlaw gid Bobo Pons, effective today, nga ang ila nga biyahe nagabalik naman Bobo Pons, halin na Dumaguete, padulong diri, no, sa Bacolod, Bobo Pons, so vice versa. So, Bobo Pons, according kay Ma'am Jade Ceballos, no, madamo sang mga gina-require, no, sa pagbalik sining biyahe. Bobo Pons, no, dapat i-comply gid, no, sang mga pasahero, no, in kaso man gid magbiyahe sila, Bobo Pons. So, may mga pila lang ka unit, Bobo Pons, ang assign na magbiyahe halin sa Dumaguete to Bacolod, kag ang mga requirements, no, dapat may S-Pass gid Bombo Pons. So sa S-Pass dira dapat fully vaccinated ka, kag wala ka dapat Bombo Pons syempre sang ginabatsyag kung mag-travel ka. So madamo Bombo Pons ang requirements pang aron mga kautura, no, pinalangga ang mga pasahero na magasakay sa series bus, no, dapat ang pasensya nila Bobo Pons malawig, no. Hindi man basta-basta Bobo Pons mo, no, nga dugay man nga wala biyahe, no, halin Dumaguete to Bacolod. So Bobo Pons, kabay pa na magsigi-sigi according kay Ma'am Jade Ceballos, no, ipangamuyo lang kay alert level 2 status sa subong sa syudad sa Bacolod. Kung hinali kay Bobo Pons nga mataas naman initi, balik naman Bobo Pons, wala naman biyahe. So dapat lang gid sa gihapon i-maintain ang mga minimum health protocols bisan nga naghalog-halog kita sa patag sang transportasyon. So hindi magali 100% ka bases nila mabiyahe to? Hindi pa Bobo Pons, kag sang wala pa pandemic, pila ba lang na Bobo Pons ka unit ang nagabiyahe. So regarding naman Bobo Pons, no, sa plite, kung magsaka, wala pa man Bobo Pons, no, guidelines o kung ginpapanaog ang LTFRB regarding sa pasaka sa plite. So, amo walang Japon ang fare Bobo Pons o kung plite sa mga nasambit, no, mga biyahe nga nagbalik na. So, Bobo Pons, sumatian ta ang pahayag ni Ma'am Jade Ceballos, ang spokesperson sa Vallecar Transit Incorporated. Starting today, may biyahe na kita from Bacolod to Dumaguete. So we received the approval of the provincial government this morning. Dapat kami sang amon na unit, gin-check na siya beforehand ang roadworthiness, ang amon na driver, kag ang conductor namon, nga sa biyahe nga. Also, almost diri sa Vallecar, vaccinated na manalo. So, wala na siya, may mga certain guidelines lang nga dapat i-comply man sang aton pinalangga ng mga pasahero, no? So, ang S-Pass, ang manifesto, kinalan, sulat, gida sila, no? Ang ilang name, ilang address, number nila for contact tracing, siya, no? Ang ilang vaccination card, prepara lang nila, kag ang medical certificate, if may ara sila, no? Kag ang those hindi vaccinated, ang RT-PCR, ang negative na results ng ilang RT-PCR, no? So, muna na dapat i-comply nila kahit para sa mga checkpoint lang, hindi sila mabulayan kung may mag-ano na. Kasi kami no, before sila magsaka sa mga units namon, i-check mo na namon kung may mga aral sila sa documents na ipakita. Kasi ang wala, ginamo, we regret to inform you, hindi ka mo pwede ka sakay, kaysa sa mabutang ka mo sa alang-alang bala na mag-abot at checkpoint ara sa kalangangan. Kasi ang kasi ni short lang ina mga documents legal mga documents hindi bilang gin obra-obra kay sa gudlay man. So kami willing kami mag-abide whatever nga guidelines na ginapangayo sa amon sa provincial government sa Negros Occidental. So amo man ang ginapangayo namon sa mga pinalangga namon nga mga pasahero, no, nga dapat i-comply man na nila kay sa subong di pa ta kasiguro gid, no, sa pala
So doon ang kamay-kamay na nagubo ng ate, pwede kita dapat na mangin completed sa muna ang sitwasyon. Much possible no ginapangamuyo tagid nga hindi na kita magbalik sa amo sa tunga sitwasyon no. So amo na kami stricto man kami sa pagpatuman sa mga safety protocol sa sulod sa mga pasahero namon nga gasakay sa bus no. Bisan dira pa lang mismo sa terminal para ba lang ma-ensure sa public na riding public na ang bus namon hindi siya mangin rason nga para magdako ang kaso sang sang COVID-19 diri sa probinsya sang Negros Occidental kag sa Oriental man. Ma'am, limited lang ni ma'am, no? Ang ngayon nga mga bus na magabiyahe. Yes, limited lang yung ginalaw sa kwan. So, before, hindi man tanan namon nga, nga units nga gabiyahe, may mga number of units na nga ginaalaw. Okay. Bombo Pons, so ang inipagid nga trip, no, hindi lang man sa fully vaccinated, kundi sa wala pa nakapabakuna fully, kag ang hugot dire nga requirement amo na ang negative results ang ilang RT-PCR test, Bombo Pons. Okay, sige. Bulon tala na karon ano. Anyway, mayo na kay may panibag-o kitang impormasyon dira no nga pwede na iya makabiyahe ka makatabok sa dito no. Kaysa una ti boundary to boundary man mo no. Ginasugat sang tag-oriental ang Negros Occidental nga halin diri no. Yes mo po. So ari business resume na mo po kay ang magabiyahe man posible mo po ang may obra didto kag diri man mo po so hindi man siguro no magbiyahe mga utod tang for leisure tubong. Sige, no? So, anyway, balon tala na karon sa report mo ang sa interview sa Provincial Tourism Officer naton pakaronan talang ina. Bombo Grace, thank you, Ged. Yes po, Pons. Inisi Bombo Grace din ba ito nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Sige, salamat sa report ni Bombo Grace Lino Baton. Mura sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8. So, pwede tayo makabiyahe ha. Pero tiniya dapat mga official transactions sa official business, no? O mga leisure travel, magawlagaw ka mo. Nilimitahan ta na anay. Kaya malaputan tagid na sa pila ka mga inandawa. Matagdahin kita pilak mapamdom, balikay kita pagkatapos gidamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktividad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyampo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kung cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kun medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka. Number 1 Basta Radio Bombo. Pabalik na rin sa aton nga pagpalagad sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 32 minutos na nakaligad sa taknang alas 8. O sige no, damo ka pamangkot kon anong sabat sa probinsya. Bantayan ta na buwas rest assured no, nga mapasabat naton buwas si Governor Bong Lacson.
Sige, lala na ito sa ringat sempo. Standby na sa sponsored block time. Okay, siyempre pasunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Si Bombo Pons Espino. Nagpasalamat sa upo na pagpamati. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio!